א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת ויקהל פקודי, מען גייט לערנען יעצט דאנערשטאג פרשת ויקהל אין חק לישראל, אונז זעמער גרייט? יעצט בין איך דא אין די מדבר דא און ס'איז נישט דא קיין WiFi דא, so ס'איז א בחינה פון כ'האף זאל מתפלל זיין אז ס'וועט באלד יא זיין, ווייל ס'נעמט א לאנגע צייט ארויפצו load ן דעם שיעור ארויף צו די טויגליכע זאלן קענען עס אויסארבעטן און עס אריבערפירן אז די גאנצע עולם וואס עטץ הערטס יעצט דאס צו זאל דאס קענען מיט דעם מיטהאלטן. און ס'איז אביסל ווינטיג דא but כ'האב נאכאלץ געוואלט ווייזן פאר דעם וואס זעהן און מ'זאל קענען די עיקר מ'זאל קענען לערנען דעם דאנערשטאג אין חק. כ'גיי נישט צו לאנג מאריך זיין ווייל ווי קלענער די file איז אלס שנעלער און אלס גרינגער איז עס צו ארויפ load ן, עס קען נעמען שעות אריכות ארויפצוגיין, especially מיט די כוואליעס וואס זענען דא דא. און בעזהשם באלד וועט מען שוין זיין צוריק, אין די קומענדיגע וואכן וועט זיין פארנומען מער מיט די עבודה פון די עבודה פון די big picture וואס ברוך השם דער עולם רופט זיך אן ווארעם דארטן, און ס'איז זייער שיין געווען איינער פון איינער האט מיך געלאזט א message און געזאגט אז ער וואוינט אין מאנטריאל און ער האט צוזאמגענומען געלט מער ווי 500 דאלער וואס מ'דארף האבן אריינצוגיין צו די big picture האט ער צוזאמגענומען, אבער ער וועט נישט קענען קומען ווייל ס'איז וויאזוי הייסט עס נאר ווייל ער וועט נישט קענען זיין דא, אבער ער וויל עס נאך אלץ געבן, האב איך אים געזאגט no problem, כ'וועל עס מפרסם זיין, כ'וועל געבן א sponsorship פאר אים, נאר between האב איך פארלוירן דא די WiFi, ס'ארבעט נישט קיין WiFi דא, האב איך נישט געקענט מיט אים communicate ן, און איך ווייס נישט צו זיין וואס זיין נאמען איז, חוץ די אלע עבודות, but ס'איז מורא'דיג ווי מענטשן רופן זיך אן, און אפילו מענטשן וואס האבן מיר געזאגט זיי ווילן sponsor ן אנדערע מענטשן, so אויב איינער וואס קען נישט, ס'איז אים זייער שווער צוזאמצונעמען 500, ער האט נאר צוזאמגענומען 150 צו 250, whatever ס'זאל קענען יא, זאל ער זיך נאך אלץ אנרופן, ער זאל אריינשיקן א message, און ביי די note זאל ער צושרייבן איך קען נאר אזויפיל און אזויפיל, און טאמער מיר זעהן צו די נדבנים וועלן וועלן צופילן נאך אנדערע מענטשן, אויב ס'איז נאך דא פלאץ, אויב ס'איז נאך דא זיין איבעריגע tickets, העל איך עס honor ן און מיט ווייל די עיקר איז אז די עולם זאל הנאה האבן, און ספעציעל איינער וואס הערט צו די חק שיעור איז number one פאר מיך, און בפרט יעצט ווען די נעקסטע טאג צוויי גייט מען עס אויך מפרסם זיין אין אנדערע כוואליעס נישט נאר אויף די חק שיעור, און דעמאלטס וועט מען צו קומען אריין אנדערע מענטשן אויך וואס זענען נישט די טעגליכע שיעור קוקערס, so וויל איך אריינכאפן אזוי ביז היינט, היינט דאנערשטאג נאכמיטאג. העל איך בעזהשם לאזן די עיקר אלע פון די חק שיעור אנהייב, און בעזהשם ס'זאל זיין זייער א שיינע הערליכע event, און מ'וועט דארט מיר איבעררעדן זייער שיינע מעשות, אינטערעסאנטע סיפורים און עובדות, און באגלייט מיט מיט beautiful זאכן. יעצט, כ'האף די ווינט מאכט נישט צופיל קיין noise אויף די speaker, אבער. לאמיר זען אפשר צו איך ווייס נישט, איך קען נישט וויסן ווי עס קוקט אויס. זאל מען אריין dive ן גלייך דא אין די פרשת ויקהל יום חמישי. לחיים טובים שלום. אה, נאך איינער האט מיך גערופן נעכטן אז זייט ער האט אנגעהויבן צו לערנען דעם חק שיעור האט אים עס געמאכט אזא מין, ווי אזוי זאגט ער, כאאס לטובה. כ'האב ליב געהאט די ווארט, כאאס לטובה. ס'האט אים איבערגעדרייט זיין גאנצע לעבן, ממש כאאס, אבער לטובה. אן אנדערע מענטש, ער זאגט, זייט ער האט אנגעהויבן צו הערן מיין שיעור, האט ער שוין אויך אין די צייט וואס ער בלייבט איבעריג, ער פארט אויפן וועג, הערט ער שוין אויך צו די שיעור פון ר' אלי' סטעפענסקי. so, ס'איז אים געווארן פול זיין מח מיט תורה, און אפגעלאזט פון אלע אנדערע אנדערע שטות'נדיגע זאכן וואס ער פלעגט צו הערן פארדעם. וואס איך רוף שטות'נדיגע זאכן מיין איך נישט אוועקצומאכן אנדערע היימישע podcasts וואס זיי זאגן שיינע זאכן. איך מיין אוועקצומאכן מענטשן וואס זיי זענען פארנומען זייער מח מיט negativity, מיט politics וואס זענען negative, especially היינט, היינטיגע צייטן אלע politics זענען negative. ס'איז שוין נישט דא מער קיין politics וואס איז, וואס ס'בלייבט נאר positive. אלעס איז נעבעך מיט אזויפיל pain און אזויפיל anger און אלע זאכן, און דאס ווען מ'לערנט תורה פילט מען עכט גוט נאכדעם, so, און ס'דא מענטשן וואס זאגן מיר אז די אמת איז, איך וואלט קיינמאל נישט געגאנגען צו קיין תורה שיעור, ס'נישט קיין חילוק ווער ווער ס'געט עס, somehow ס' trigger ט מיך זאגט ער מיך, ס' trigger ט, אבער כ'האב זייער הנאה צו הערן דיינע מעשה'לעך און דיינע ווערטערלעך, און און ס'געט מיך א מורא'דיגע גוטע feeling ווען איך הער עס, אין די אנהייב זאגט ער מיך, פלעג איך הערן נאר די ערשטע צען מינוט. איינמאל האב איך געהאט א לענגערע וועג, בין איך געבליבן האב איך צוגעהערט א לענגערע, איך האב צוגעהערט מער מער, מיין איך אז דאס לייגן דא אונטן אפשר צו זיין בעסער, איך האב צוגעלייגט מער. וויאזוי הייסט עס נאר, כ'האב עס אויסגעהערט לענגער, מיט זעה איך ביי נביא האסטו פארציילט עפעס א לאנגע מעשה, איך דארף check ן וואס האט מיך געזאגט וועלכע וועלכע טאג ס'איז געווען, א שיינע מעשה פארציילט, אה וויאזוי די נביא די נביאים דארטן, און נאכדעם האב איך געזען ביי משניות האסטו אראפגעציילט א מעשה פון מאראקא, און נאכדעם ס'איז געקומען צו מוסר בין איך געווארן משוגע פאר דעם, און קיצור ס'הארט דעמאלטס זאגט ער הערט ער צו יעדן טאג, און צום סוף ער מיינט אז ער וויל נאר הערן די סחורה, אבער ער קומט פאר די סחורה און ער בלייבט פאר די תורה, און ער ווערט געוואר אז די תורה איז די בעסטע סחורה. so ער האט זיך געטוישט ממש זיין גאנצע לעבן, און אויף א גוטן אופן, ממש. so די אלע חברה, איך וויל ענק זאגן אז עטס דערציילטס מיר די מעשות, געבט מיך עס א מורא'דיגע געוואלדיגע חיזוק, especially יעצט וואס איך בין דא יעצט אויף אנדערע עבודות, און ס'איז מיר נישט גרינג דאס, ס'איז נישט אזויווי איך האב עקסטערע צייטן יעצט, מיט דעם אלעם געב איך מיך אוועק שעות אריכות אויף דעם, סיי פארצוקוקן, סיי פארצולערנען, סיי ארויפצו load ן, און די אלע זאכן נעמט צייט, און especially ווען איך האב נישט די טויגליכע מיט מיר, דארף איך אלעס טון אליינס, ס'נעמט מיר אוועק זייער אסאך צייט, און איך האב ממש נישט קיין איבעריגע מינוט, איך מוז נאך זיין busy מיט דעם גאנצן event אויכעט, צוזאמצושטעלן אלע סחורה פאר דארטן. אה, ברוך השם מ'גרייט זיך אן, איך האב נאך אפאר jobs נעקסטע וואך אויכעט, so ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, די אייבערשטער זאל העלפן ווייטער. יעצט שכוח, איך בעט ענק זאגן נאכאמאל, איך באדאנק ענק, סיי פאר די אלע וואס געבן חיזוק מיט ווערטער, און סיי די אלע וואס געבן חיזוק מיט געלט אז ס'זאל קענען זיין גרינגער אלע אנדערע זאכן, די טויגליכע זאלן קענען טון זייער ארבעט, און אזוי ווי איך געזאגט שוין אמאל, מענטשן וואס זיי שיקן מיר אריין, סתם אזוי random, ס'איז ווארעם מיין הארץ, ווען איך זע randomly איינער גיבט א שיק אריין, אפילו אן א קיין עילוי נשמת אן קיין נאמען, אן קיין nothing major, און ווען די טויגליכע פרעגן אים, אויף וואס ארויף, וואס זאל מען זאגן, גארנישט, זאג נישט גארנישט, נעם עס, האלט עס, ס'זאל זיין, ס'זאל זיין דארט, און איך וויל זיין א חלק דערין. so ביסט וויסן ביסט א חלק דערין, יעדער איינער וואס לייגט אריין anything אין די pool, פון די כסף דא, איז א חלק, אזוי ווי די משכן. די משכן האט נישט געבויט איין מענטש, נישט געשטאנען זאת נדבת המשכן, המשכן הזאת נדבת הרב הנגיד יענער יענער, נאר יעדע איד איז געווען א חלק דערין. יעדער איינער האט געגעבן א חלק פון דעם, און במילא איז עס געווען א unified עבודה, און די משכן איז געווען, די די שכינה האט גערוהט, וואס מיר לערנען שוין אלעמאל אז שכינה, כנסת ישראל איז וואס ווערט אנגערופן די שכינה, דאס מיינט צו זאגן אז יעדער איינער, כל אשר נדבנו לבו, יעדער איינער ווערט א חלק אין דעם, און דורך דעם הייבט מען אויף כלל ישראל, יעדער איד וואס פארציילט מיר די מעשה, ער ווערט געהויבן, און ער איז נישט די איינציגסטע, ווייל אסאך מענטשן וואס זאל פארציילן מיר זאגן מיר, איך גלייב די הערשן פון יעדן איינעם, so במילא האט ער זיך צוריקגעהאלטן פון זאגן ביז יעצט, נאר אזוי ווי איך הער דו זאגסט אז דו האסט הנאה, וועל איך דיך אויך זאגן. זאלסטו וויסן, ניין, דו ביסט נישט נאך איינער, יעדער איינער וואס זאגט מיך עס הער איך עס איבער, און כ'האב הנאה פון דעם, נישט סתם ווייל אזוי ווי א קלאפ אויפן פלייצע, יואלי ביסט גוט, האסט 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 דיך אריינגעטון אין א זאך וואס טוסט אויף פאר מענטשן, דאס איז אויך זיס, but ס'געבט מיך א מורא'דיגע ווארעמע feeling, 'cause איך האב אויך געהאט תקופות אין מיין לעבן וואס איך האב געפילט ליידיג, איך האב געפילט וויאזוי איך האב נישט קיין connection מיט עפעס עפעס, איך האב געפילט disconnected, איך האב נישט געפילט וויאזוי איך האב א געשמאק אין אידישקייט, און ס'האט מיך איך האב געארבעט דערויף, און ווען איך האב געזוכט און ווען איך האב געטראפן האב איך מורא'דיג הנאה געהאט, און ווען איך האב הנאה געהאט האב איך עס ליב געהאט צו share ן מיט מענטשן, און ממילא יעצט ווען איך לערן פאר האב איך, איך דאס איז מיין, איך try, איך try ווי מער צו קענען אריין include ן זאכן וואס איך ווייס איך וואלט הנאה געהאט צו הערן, און ממילא איך זאג עס ווייטער אז אנדערע זאלן הנאה האבן, אז אזוי ארויף קען אז אז איך האב 1000 מענטשן אדער סאך מער. אויף א זונטאג קען זיין איבער 10,000 מענטשן וואס הערן צו דעם שיעור, און זיי internalize ן עס, און זיי באקומען א חשק צו ווייטער גיין, אזוי ווי אנדערע מענטשן האבן מיך געזאגט אז זיי, נישט נאר אז זיי האבן אנגעהויבן צו הערן די שיעור חק, און נישט נאר אז זיי האבן אנגעהויבן צו לערנען דורך דעם תורה, נביאים, כתובים, משנה, הלכה, גמרא, זוהר, מוסר, די אלע זאכן וואס זיי האבן שוין נישט גע touch ט זייט די ישיבה יארן, און נאר זייער גאנצע לעבן האט זיך גע change ט, אנדערע האבן זיך אריינגעלייגט אין כשרות מער, אנדערע האבן זיך אריינגעלייגט מער אין זמנים פון קרישמע און תפילה, אנדערע האבן זיך אריינגעלייגט אין תפילה בכלל, מענטשן וואס האבן געזאגט זיי האבן נישט געדאווענט פאר א לאנגע צייט, זיי האבן זיך גענומען דאווענען, תפילין, די אלע זאכן, ס'געבט מיך א מורא'דיגע warm feeling inside אז מ'קען מאכן א difference אין א אנדערע מענטש, סיי אין זיין גוטע feeling פון זיין גופניות, און סיי פון זיין רוחניות אז זיין נשמה פילט גוט, און זיין גוף פילט גוט אז זיין נשמה פילט גוט, און זיי ווערן בשלום, די גוף און די נשמה, זיי האבן אזא מין אחדות, און ס'איז א מורא'דיגע גוטע feeling, because ווען ס'איז דא קאנפליקט צווישן די גוף און די נשמה, דעמאלטס איז עס ממש, ס'איז כף הקלע, א מענטש קען פילן ווי ער פליעט פון איין עק וועלט ביזן צווייטן, וואס מיינט עס? די נשמה איז דארטן, די גוף איז דא, ס'איז אזוי ווייט איינס פונעם צווייטן אז ער פילט ממש אפגעזונדערט אזוי שטארק, אז ער פילט depressed, וואס הייסט depressed? ער פילט נישט ער פילט נישט, ווען א מענטש איז happy, ער פילט united, ער פילט. באחד, ער פילט אז אלעס איז unified, ס'אלעס איז אין sync, אלעס איז אין one, ס'אלעס harmonized איינעם דעם צווייטן. וועגן דעם שבת איז א גוטע feeling, ווייל שבת ווען מען עסט, איז אפילו עס איז א נארמאל עסן דורך די וואך, וואלט עס געהייסן עפעס א גשמיות'דיגע זאך, עפעס איז א מער א נידריגע זאך. אבער שבת איז יעדע שטיקל עסן לכבוד שבת קודש, איז אפילו דו עסט א גוטן steak אדער א פיינעם וויין, וואס אינמיטן די וואך וואלט מען געזאגט וואס ביסט אזוי לבסופ'ניק, וואס גייט פאר? אבער שבת פילט מען נישט קיין חילוק וואס דו עסט וואס דו טרינקסט, מ'זאגט לכבוד שבת קודש פילסטו גלייך דערהויבן, און דיין גוף און דיין נשמה כאפן זיך אן האנט ביי האנט, זיי פילן זייער גוט, און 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 ס'געט א, אזוי ווי אין די זוהר זעהן מיר עס יעדע וואך, די שבת'דיגע זוהר, ס'גייט לעילא ותתא, ס'איז אין sync, די אויבערשטע מיט די אונטערשטע זענען צוזאמען, און זיי גייען אין הארמאני, און זיי כאפן זיך אן איינס ביים צווייטן יד ביד, תרומה, תרים, היי, מען הייבט אויף דעם די כנסת ישראל ארויף צו קודשא בריך הוא, מען נעמט דעם די שכינה, שכינה-אריק פון די וועלט ארויף צו פון מלכות connect מען אויבן צו ארויף צו אלע זיבן מידות, so דאס איז א מורא'דיגע זאך ווען א מענטש קען דאס טון, און אונז זעמיר אויף די וועלט אין עולם העשיה ווי אלעס איז מיט גשמיות'דיגע זאכן, action זאכן, און אונז קען מען טרינקן א coffee און מען טרינקט עס, אבער ווען מען מאכט א ברכה איז די coffee גאר א אנדערע זאך, יעדעס מאל מען טרינקט עס איז עס ארויפגעגאנגען אויף דעם ברכה. די זעלבע זאך איז מען קען טון חסד, מען האט א coffee און דו גייסט און דו געסט עס פאר א צווייטן, suddenly די coffee האט אסאך מער value, האסט עס אוועקגעגעבן פאר א צווייטן. אזוי מיט אונזער עשייה, מיט אונזערע actions, קען מען עס elevate ן יעדע זאך וואס אונז טון מיר. דו קענסט לערנען, זייער שיינע זאכן, מען לערנט ס'איז א מורא'דיגע זאך, דאס איז ללמוד. אויב מען נוצט דאס ללמד, צו קענען אויסלערנען א צווייטן, מען גייט און מען share ט די phone number 718 400 7769 מיט אנדערע יונגעלייט, בחורים, עלטערע אידן, וואס זיי וואלטן געוואלט קענען מיטהאלטן א חק שיעור, אדער מען forward א link, אדער מען מאכט א like, א comment, סיי וואסערע זאכן צו קענען פארשפרייטן אז נאך אידן זאלן ווערן exposed צו די beauty פון תורה. וואס געשענט איז אז מיט אונזערע actions, מיט אונזער עשייה, ברענגט מען עס ארויף צו אלע עולמות, און ס'איז ס'געשענט אזויפיל זאכן אז די גאנצע וועלט, אזוי ווי אין אונזער וועלט פארשטייען מיר אונז, ס'איז דא certain זאכן וואס מ'קען נישט זען, למשל אז איינער צינדט אן די gas range, but ס'ברענט נישט קיין פייער דארטן, ער ווייסט נישט גארנישט וואס ער האט געטון, plain געגעבן א דריי אזוי דא, וואס האב איך געטון? פלוצלינג די carbon monoxide נעמט זיך פייפן טוט טוט טוט, דאס איז לגנאי. די זעלבע זאך איז דא לשבח, ווען איינער צינדט אן א א air purifier, ער ווייסט אפילו נישט וואס פאר א טובה געטון פאר די מענטשן ארום און ארום, ער plain געדרייט א דריי דא, ס'איז אין עולם העשיה מאכן אונז plain די דרייס, און רוב מאל ווייסט מען אפילו נישט וואס אונז טוהן מיר, אמאל אמאל דא glimpses אין די תורה וואס פארציילט אונז אביסל וואס די amazing energy און power דאס געטון מיט דעם פיצעלע דריי דא, וואס עס sound plain ווי א זאך וואס okay, האסט געלערנט אביסל, okay האסט געדאווענט, האסט געזאגט א תפילה, האסט געזאגט תפילין, האסט okay, very nice, האסט געזאגט קטורת, אבער ווען אונז קען מען ווען זעהן די action וואס ווערט געטון דורך די עולם העשיה action וואס דו האסט געטון דא, וואלט מען עס געטון א גאנצע צייט, עס וואלט עס אוועקגענומען אונזער בחירה, נאר אזוי ווי אונז קען מען נישט זעהן, דארף מען אונז ערלויבן מיט אז עס זאל זיין אמונה אז אונז גלייבן אז דאס מאכט א difference, ממילא איז די שכר און די reward פון די גאנצע זאך סאך סאך שטערקער סיי אין די שכר version און סיי אין די אין די action פון עס אז אז דאס איז געטון despite דו ווייסט נישט קלאר וואס געשענט יעצט, דו ווייסט אבער עפעס געשענט, עפעס זאכן, מען זאגט אייביג העכערע זאכן, וואס הייסט העכערע זאכן? העכערע זאכן האט מען אזוי, מען האט עס שוין מען האט עס שוין perverted די ווארט, העכערע זאכן, העכערע זאכן, אוי וואס העכערע זאכן, פארשטיי נישט העכערע זאכן, וואס הייסט העכערע זאכן? נאר אזוי ווי דו פארשטייסט אז ס'דא זאכן וואס למשל ווען ס'איז געווען קאוויד, יעצט ווערט דאך יעצט וויפיל יאר? פינף יאר פון ווען קאוויד האט געהיט פאר די פאר די עולם, so דעמאלטס האט מען אויך געזאגט אזוי ווי מ'דארף שטיין זעקס פיס אוועק פון אים און נישט sneeze ן און נישט רעדן און נישט דאס, די פשט איז דו קענסט נישט זען ווי די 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 וויירוס גייט, דו קענסט נישט זען ווי ס'קומט אן, דו קענסט נישט וויסן ווי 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 עס גייט, דארפסט גלייבן אז ס'קומט אן, ממילא דארפסטו דיך אנטון א mask, ממילא דארפסטו דיך אפהיטן, ממילא דארפסטו sneeze ן אזוי, און ממילא גייסטו קוואראנטין און די אלע עבודות וואס מ'האט דעמאלטס געטון, ווייל דו מוזט גלייבן אז די scientists זאגן אז דאס און דאס האט א energy עס קען פארן פון דא ביז דא, און דאס איז אין א physical וועלט, על אחת כמה וכמה אין א spiritual וועלט, און על אחת כמה וכמה אויף גוטע זאכן, אויף זאכן וואס ס'מאכט בעסער די וועלט און בעסער דאס לעבן, און אזוי ווי ס'שטייט פון די הייליגע צדיקים, און רבי נחמן זאגט אז ווען איינער איז בשלום ואחדות מיט איין מענטש, איז דא א מלחמה וואס האט זיך אפגעשטעלט אין די אנדערע עק וועלט, און ווען איינער איז רעגט זיך אויף און שרייט אן זיין קינד על לא דבר סתם ווייל ער איז אין א שלעכטן mood, איז דא א מגיפה אין די אנדערע עק וועלט, because ס'האט א עפעקט אזוי ווי ווען א וואסער, דו ווארפסט אריין א שטיינדל אין וואסער, וואס געשענט איז ס'ווערט ארום און ארום און ארום, און דו זאגסט איך האב גארנישט געטון, די אלע זאכן האב איך גארנישט געטון, איך האב נישט גערוקט די אלע זאכן, דו האסט נישט גערוקט, דו האסט געלייגט די שטיינדל דא, but דאס האט שוין געמאכט א butterfly effect אז ס'איז געגאנגען ארום און ארום, ווען א butterfly גייט אזוי, טוט זיך א אנדערע בוים ערגעץ פלאטערן, ס'טייטש איינער ברענגט דעם צווייטן און אנדערע דריטן פערטן, על אחת כמה וכמה אין spiritual כוחות און waves וואס אונז קען מען נישט האבן קיין אהנונג אפילו וואס טוט זיך וואס אונז טוהן מיר אויף מיט די זאכן, so ממילא אשריכם וטוב לכם, און די אלע וואס ווילן קומען און מיטהאלטן מער איבער די זאכן וואס איך האב צו פארציילן פון די travels וואס איך האב געהאט, און איך בין שוין געפארן איבער forty four countries, און במילא איז דא אסאך אינטערעסאנטע מעשה'לעך וואס איך האב געזען געשען דורך actions וואס מען האט געטון, וואס ווען אסאך מאל, רוב מאל זעט מען עס נישט, נאר אמאל ווען מען זעט עס יא איז עס א מורא'דיגע חסד השם און ס'איז גוט צו מפרסם זיין, במילא דאס וועל איך מפרסם זיין דארט מיט די big picture, אויב וויל זיין א חלק פון דעם, פיל אויס די form, אדער אויף די אויב ביסט אויפן phone, דריק דעם קנעפל און שרייב אריין און זאג אריין דארטן דיין נאמען מיט דיין phone number, און וועט מיט שוין איינער פון די טויגליכע וועלן דיך צוריק ענטפערן אנהייב נעקסטע וואך, אדער סוף פון די וואך, איך ווייס נישט אויב ס'זאל זיין צייט די וואך סוף, but אנהייב נעקסטע וואך מענטשן ביי זונטאג העט מען יעדן איינעם האבן צוריקגערופן, אסאך מענטשן וואס האבן שוין אריינגעשריבן און מען נאכנישט אנגעקומען צו זיי צו רעדן צו זיי, איז זארגט זיך נישט, let not your heart be troubled, מען וועט אנקומען צו יעדן איינעם, אבער ס'איז א בחינה פון ככל הקודם זכה, so אזוי ווי ס'ווערט אנגעפילט די דאס, העט מען שוין מוזן אפזאגן מענטשן, און ס'טוט מיך וויי, אבער די פלאץ ווי עס גייט זיין, ס'איז א מורא'דיגע special פלאץ, אבער די חסרון פון דעם איז אז ס'איז limited די space, און מ'קען נישט צופיל, במילא, אבער אזוי ווי וויין איז גוט אייביג אביסל וויין ווי אנגעפילן אסאך וויין, so דאס איז א גוטע זאך דאס, און ס'זאל זיין אויף א אויף א limited version, און מ'זאל קענען הנאה האבן ווער ס'איז דארטן, און שוין, ס'וועט ארויסקומען קידוש השם שמים פון דעם. יעצט לאמיר אריינגיין דא אין די פרשת ויקהל ליום חמישי, פסוק, קאפיטל ל' ה, פסוק כ ב. ויבואו האנשים אל הנשים און די מענער זענען געקומען מיט די פרויען, דאס מיינט צו זאגן, און ס'איז שוין די מפרשים אלע זאגן די זעלבע theme אבער אנדערע קנייטש, אז די עיקר זענען געווען די פרויען, איין פשט די רמבן זאגט אז די פרויען זענען געקומען און במילא עס פאסט נישט אז די פרויען אליינס, מען טאר נישט נעמען פון קיין פרויען מתנות אליינס, און במילא זענען די מענער מיטגעקומען, די ספורנו זאגט אז די פרויען האבן געהאט most jewelry קומט פון די פרויען, און זיי האבן גלייך געזאגט sure אונז געמער, און די מענער זענען זענען נאר מיטגעקומען ווייל זיי האבן אויך געהאט אביסל jewelry, אבער עיקר איז די פרויען מענער און פרויען זענען געקומען, כל נדיב לב יעדער איינער מיט א גוט הארץ הביאו האבן זיי האבן געברענגט חח. חח איז א לויט רשי איז א bracelet, לויט די אבן עזרא איז עס א אויערינגל, ונזם א נאז-באנד, וטבעת און א רינגל, וכמוס איז איין פשט לויט רשי, און די אבן עזרא זאגט אז דאס איז דאס איז די bracelet, but ס'איז אלעס געווען certain jewelry, און חוץ פון די jewelry האט מען געברענגט כל כלי זהב, אלע גאלדענע כלים, וכל איש, און יעדער מענטש אשר הניף תנופת יהב לה', וואס האט נאר געקענט טרעפן עפעס שטיקלעך גאלד, האב אויפגעהויבן פון זייער גאלד פארן אייבערשטן און זיי געברענגט פארן משכן. און מייסטנס גבריאל און הושע, די מענער און די פרויען האבן געברענגט, כל ישראל ליבאי, וואס זייער הארץ האט באגערט, עשי שיירין ושבחין ועסקן און מוכיח, די אלע מיני jewelries האט מען געברענגט, כל מאן דדהב, אלע מיני גאלד, וכל גבר, דערים ארמית, דהבא, קדם השם. וכל איש, און יעדער מענטש אשר נמצא איתו, וואס האט זיך געפונען ביי אים, תכלת וארגמן, ותולעת שני, בלוי און purple און רויטע פאדן ושש און לענען ועזים ציגן ועורות אילים מאדמים און ווידער געפארבטע רויט ועורות תחשים און די פעל פון תחשים הביאו דאס אלעס האבן זיי געברענגט. פרעגן זיך שוין די מפרשים וכל איש אשר נמצא איתו sound אזוי ווי ס'איז א לשון יחיד און נאכדעם ברענגט ער הביאו ענטפערן שוין די מפרשים אז ס'מיינט צו זאגן יעדער מענטש וואס האט געהאט, נישט יעדער איינער האט געהאט דאס, ווייל גאלד jewelry האט יעדער געהאט, אבער ווען ס'קומט צו תכלת ארגמן די material האט נישט יעדער איינער געהאט, so וכל אשר שנמצא איתו, יעדער איינער individual וואס האט געהאט, האט געברענגט וואס? ער רעכנט ארויס אלע זאכן, תכלת ארגמן תולעת שני ושש, די אלע זאכן הביאו האבן האט מען זיי געברענגט, מען האט געברענגט די אלע ingredients. די אלע items. די נעקסטע פסוק, וכל גבר דאשתכח עמיה, תכלא וארגבנא, וצבא זהורא, יבוץ ומעזי, ומשחא דדכרא וסמכא, ומשחת הסגונו, איי סי האבן זיי דאס געברענגט, ס'איז א מורא'דיגע זאך, מען בויט דעם משכן, יעדער איינער ברענגט וואס ער קען, דאס איז איך פיל אויך וועגן דעם, ווען א מענטש זאגט א גוט ווארט, ס'איז א חלק, ס'איז תולעת שני, און ווען איינער מענטש שיקט אריין געלט, דאס איז כסף, זהב וכסף נחושת, ווען איינער זאגט פאר א צווייטן און פארשפרייט עס אויף זיין status, עס איז עורות אילים מידו, יעדער איינער האט זיך זיינע וועגן וויאזוי ער קען פארשפרייטן די תורה. כל מרים, זאגט די פסוק ווייטער, כל מרים, תרומת כסף ונחושת, יעדער איינער וואס האט אפגעשיידט, א אפשיידונג פון זילבער און נחושת פון קופער הביאו האבן זיי געברענגט את תרומת השם. וכל אשר נמצא איתו, איז אויך נאך א זאך וואס נישט יעדער האט געהאט, עצי שיטים, לכל מלאכת עבודה הביאו האבן זיי געברענגט דאס אויך. כל דנן מרומז בסף כסף נחש, אייסי יסף ראשיסה קודם השם, וכל אלה שכח עמי, אור שיטן לכל אבידות פלחונה, אייסי האבן געברענגט. זאגט דער פסוק כ"ה, וכל אשה חכמת לב, יעדע פרוי וואס איז געווען א קלוגע הארץ, וואס טייטש זי האט געהאט די חכם לב, זי האט געקענט דאס טון, בידיה אין אירע האנט, זי האט געהאט די talent, טווי האט זי געשפינט, זי געטון spinning, spinning, crocheting, whatever דאס הייסט, ניין נישט crocheting, spinning מיינט מען נעמט פון די פעל און מען מאכט פון דעם פאדן. ווייל ווי זיי האבן געברענגט מטוה, כאטש פריער האט מען גערעדט אז מען האט געברענגט די raw material, און דא זאגט מען אז מען האט שוין געברענגט געשפינטע balls פון וואל. והביאו מטוה את התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש, וכל עצה חכימת לבו, זאגט רשי דאס איז געווען, ניין די נעקסטע, בידוע מאזלה. און מייסטן כד אזל, יעש תכלה ויעש הגוונא, יעש צבא זוהרי ויעש ביצה. זאגט דער פסוק כ ו, וכל הנשים אשר נשא לבם אותנו בחכמה, ס'טייטש מענטשן וואס האבן געהאט אביסל מער talent, א שווערע שטארקערע talent, טווי אזוי איז האבן זיי געברענגט, זיי האבן געשפינט די וואל פון די ציגן אויף די ציגן, ווען די ציגן האט נאך געלעבט האבן זיי אראפגעשפינט פון דארטן, דאס איז געווען א גרעסערע חכמה, און דאס האבן זיי געברענגט. זאגט דער נביא, וארבע כתפות, מ'גייט ווייטער continue ען יעצט וועגן די מרכבה, די מכונה וואס מ'האט געברענגט, האט מיך איינער פאראורזאכט געמאכט נעכטן, איך האב געוואוסט דערפון, כ'האב נאר פארגעסן צו זאגן דאס, אבער שכוח פארן פאראורזאכט פאר פאר ערווענען דאס, ערווענען, איך האב לאנג נישט געהערט די ווארט ערווענט, האט ער אזוי ערווענט, אז וואס? המכונות, און טאקע אין די ארץ ישראל, די וואס רעדן דארטן זאגן די שפראך א קאר זאגן זיי א מכונית, א מכונית, ווי זאגט מען אויף אידיש א קאר? א מאשין, מכון, מכונית, מאשין, מאשין איז MACH, עס קען אויך זיין ח, מכין, מכונה, מכינה. און דא קומט מען שוין אריין אין די ווערטער, איך הייב שוין אן מיט די languages, האב איך שוין גערעדט אמאל וועגן זיכער, איינער וואס איז זיכער איז secure, ער איז secure, סיקורא, ער איז זיכער, אדער ער האט געכאפט, capture, יא, אדער אין אונגאריש kapcsol, kapcsol. שוין anyways, איך וויל נישט אראפקריכן פון דעם. וארבע כתפות אל ארבע פינות המכונה האחת, און די פיר אקסלען אויף די פיר זייטן פון די. פון איין מכונה, מן המכונה כתפיה איז געווען פון די מכונה איז געווען אירע אקסלען, ס'איז געווען געגאסן צוזאמען מיט די געשטעל, וארבע כתפין ארבע זיוון דבסיסא חדא, מן בסיסא כתפא, ובראש המכונה, און אויפן שפיץ פון די מכונה, חצי האמה קומה עגול, א האלבע אמה איז געווען די הויעכקייט פון דעם רינדעכיגקייט סביב ארום און ארום, ועל ראש המכונה יסודיה, יסודותיה, יסודי, ידותיה, ומסגרותיה ממנה, און אויף די שפיץ פון דעם געשטעל איז געווען אירע הענטלעך, און אירע rims זענען אויך געווען געגאסן צוזאמען מיט איר, ובריש בסיסה, פלגות אמתא רימה, סגלגל סחור סחור, על ראש בסיסה, עשדתהו, וגדפוהו מינה. זאגט די פסוק ויפתח על הלוחות ידותיה, און ער האט אויסגעקריצט אויף די אויף די panels יסודותיה, ידותיה, וואס איז מיט מיך? ער האט אויסגעקריצט אויף די קופערנע ברעט אזעלכע די panels אויף אירע הענטלעך, ועל מסגרותיה, און אויף אירע rims האט ער אויסגעקריצט pictures, געשטאלטן פון כרובים, וואס מ'האט שוין גערעכנט נעכטן, ס'איז cherubs, ס'איז א picture פון א baby מיט פליגלעך. אריות, לייבן, ותמרות און טייטלביימער, כמר איש ולהיות סביב, און אזא באהעפטונג פון א מענטש מיט זיין soulmate צוזאמען, אזוי און רשי זאגט לביות הוים שעשי, זאגט ער לשון דיבוק, shoulder אויף shoulder to shoulder, connected איינס צום צווייטן, און אזעלכע pictures איז געווען אויסגעקריצט ארום און ארום דאס וגלף הלחיה עשדתהו ועל גדנפהו כרובין ערבין וצירת דקלין כבש חד ומדבק סחור סחור. כזאת עשו את עשר המכונות, אזוי האט מען געטון אלע 10 מכונות, איינמאל מ'האט געמאכט די איינס, האט מען געמאכט 10 copies פון דעם, exactly די same, מיצג אחד, די זעלבע געגאסנקייט, מידה אחת, די same size, קצב אחד לכולנה, פאר יעדן איינעם איז געווען איין style, איין שניט פאר די גאנצע, פאר אלע 10 חברה. כדא עבד יעש עשר בסיסיה, מתוך חד, משחת חדא, עובדא חד לכולן. ויעש, און האבן געמאכט עשרה כיורות נחושת, 10 קופערנע bases, באסיינס, כיורות מיינט צו זאגן קעסלעך פאר קופער. ארבעים בת וואס אינעווייניג האט אריינגעפיט אין each 40 בת וואס דאס קומט אויס 120 סאה, אין איין מקווה דארף אריינגיין 40 סאה, דאס איז געווען אזוי ווי דריי מקוואות, יעדע איינס איז געווען אזוי ווי דריי מקוואות, דאס מיינט 120 סאה. יוכל הכיור האחד, ארבע באמה הכיור האחד, כיור אחד על המכונים אחת, לעשר מכונות, אזוי איז געווען פאר יעדע 10, פארוואס האט מען געדארפט האבן די וואסער? so שטייט אין דברי הימים זאגט רש"י אז דאס איז געווען אז מען האט אפגעשווענקט די מעשה עולה אין די וואסער, אדער אין אנדערע פשטים זאגן אז די הענט און די פיס, אזוי ווי די כיור אין די משכן, האט פון די כהנים האט מען געוואשט דארטן, און די לוויים האבן געוואשן, אלע זאכן איז געווען, דאס איז געווען די water source. ועבד עשרה כיורין דנחושא, ארבעין ביתין ברטיבא, וחסר כיור אחד, ארבע אמה בכיור אחד, כיור אחד על בסיס אחד, לעשר בסיס הים. זאגט די משלי אין הייליגע שלמה המלך זאגט משלי ק, פסוק י ד, נעכטן האט מען גערעדט וועגן יד, וועגן הענט, לאמיר גיין ווייטער. רע רע יאמר הקונה, איינער וואס איז א גוטער קויפער, ער גייט אין די market און ער קויפט איין און פארקויפט ער עס ווייטער, יא? so א מענטש וואס גייט קויפן פאר wholesale אדער עפעס, so וואס טוט ער? ער האט קודם כדי צו אראפקלאפן יענעם, אלע real estate agents ווייסן דאס, מיט מיט איינער קומט און זאגט נע, מען דארף דאך דאס טון, ער וועט אראפקלאפן, ער וועט אראפ מאכן א שלעכטן שם, ער וועט זאגן ווי שלעכט דאס איז, נאכדעם זאגן נאכאמאל ווי שלעכט די אייטעם איז, כדי צו קענען, יענער איז דאך desperate, יענער וויל דאך עס פארקויפן, ער וועט זאגן נע, אבער דאס, דאס, לאמיר אראפ די פרייז, אראפ די פרייז, ער וועט זאגן ווי שלעכט ס'איז, און נאכדעם ואוזל לו אז יתהלל, ווען ער גייט גיין פארקויפן דעמאלטס גייט ער עס אויסרימען, קוק ווי שיין דאס איז, אזוי מאכט ער געלט, דא פארקויפט ער עס עס איז איין פשט, און רש"י זאגט אז דאס איז אז אז עס גייט ארויף אויף די תורה, אז א מענטש וואס ער לערנט תורה על די הדחק, ער האט יסורים, ס'איז אים שווער, און בשעת מעשה קען זיין ער קרעכצט אביסל ער גייט אוי אוי אוי, אבער די end of day, אה יתהלל, ער האט טאקע אנגעהויבן שווער, קוים וואס ער האט ברויט צו עסן, קוים וואס ער האט געהאט, ער האט געהאט יסורים, אבער ער האט זיך געזיצן און געלערנט, ער האט איינגעקויפט אזויפיל, רע רע יאמר הקונה בשעת ווען ער קויפט איין, אבער ואוזל לו אז יתהלל, איינמאל ער האט שוין דעמאלטס איז דא קען מען בארימט מען אים, און דו קוקסט און די גרעסטע צדיקים וואס האבן געהאט, זענען געווען מורא'דיגע ארעמע לייט, זיי האבן זיך געמוטשעט יעדן טאג פאר אביסל שווארץ ברויט, אבער דאס וואס איז ארויסגעקומען פון זיי איז, אז עד היום הזה זעט מען למשל די אבן עזרא איז געווען, ער פלעגט זיך רופן ממש די גרעסטע שלום מזל, אלעס איז געגאנגען איז געגאנגען קאפויער ווי זאגט מען, אלעס איז געגאנגען מיט די פיטום אראפ, ווער ס'געהערט קול מבשר אפטיילונג, מיט די פיטום אראפ, מיט די פיטום אראפ, so יא אלע ווער ס'האט עס געהערט זאל מיך לאזן וויסן ווייל כ'בין זייער נייגעריג צו די זעלבע audience וואס הערט צו מיין חק הערט צו פורים אפטיילונג צו נישט, okay סתם אזוי כ'בין אריינגעווארפן דא, און ווער ס'האט עס נישט געהערט און וויל עס הערן קען עס נאך אלץ הערן אויף קול מבשר פורים אפטיילונג אדער אויף אידיש 24. so רע רע יאמר הקונה ואוזל לו אז יתהלל. זאגט זאגט די פסוק ווייטער יש זהב ורב פנינים, ס'דא אסאך גאלד און ס'דא אסאך פערל, זענען gems, זיי זענען זייער חשוב'ע חשוב'ע זאכן, ס'איז טאקע זייער valuable, זייער valuable, אבער כלי יקר ווייסט וואס איז די most valuable מער ווי די גאלד, because גאלד קענסטו קויפן איבעראל ווי דו גייסט קענסטו טרעפן jewelers אין גאלד, אבער כלי יקר שפתי דעת, אבער ווייסט ווער ס'איז עכט א כלי פון א טייערע כלי? איינער וואס האט א ליפן פון דעת, וואס טייטש ער האט צו פארציילן, ער קען איבערזאגן תורה, למשל, כ'בין געווען אין יעצט אין מאראקא, איז דא אין מאראקעש דארטן א market, אזוי ווי forty seven street דא אין ניו יארק, איז דא א market, אדער אין אנטווערפן איז דא די בערזע, איז דא א market פון גאלד, יעדע יעדע בודקע דארטן פארקויפט גאלד, זיי פארקויפן מער אדער ווייניגער כמעט די זעלבע זאכן אלע, נאר אזוי גייט עס, מען גייט פון סוחר צום סוחר דארטן, אבער ס'איז דא איינער דארטן וואס איז א איד, הייסט יצחק אדהאן, און ער פארקויפט דארטן, אזוי שמועסנדיג האט ער אנגעהויבן צו זאגן פאר אונז תורות, שיינע זאכן האט ער נאכגעזאגט פאר אונז פון דברי תורה, און ס'האט באקומען פלוצלינג אסאך מער value, אפילו די רינגל וואס איך האב געקויפט פאר אים פאר מיין ווייב, האב איך געזאגט זאל עס בענטשן, ער זאל, עס איז געווען מיט דברי תורה האט ער מיר עס געגעבן, איך האב אראפגעלייגט שיינע זאכן, so האב איך געזען דעמאלטס אלע גאלד אלעס איז פיין יעדער איינער קען פארקויפן גאלד jewelry, אבער איינער וואס האט א כלי יקר שפתי דעת, דאס איז נאך די שענסטע כלי. די נעקסטע פסוק שטייט לקח בגדו כי ערב זר, ווען א מענטש האט געבארגט פון איינעם עפעס און א צווייטער קומט אריין ווי אזא ערב זר, אבער איז א פרעמדער, ער קען אים אפילו נישט, איז געווארן א ערב, און ער האט געטון דאס, ס'איז אזוי irresponsible דאס, צו זיין א ערב פאר א פרעמדער, וויאזוי ווייסטו צו יענער גייט באצאלן צו נישט? so איז אזוי, טאמער איינער וואס וואס געבארגט געלט איז א ארעמאן, טארסט נישט אוועקנעמען זיין בגד פון אים אין קיין צייטן וואס ער וואס ער דארף עס האבן, אבער טאמער ביסט א ערב, פון אים קענסטו עס נעמען, עס קומט זיך אים, ער האט נישט געדארפט ווערן ערב דא. ובעד נכרי, און טאמער איז איינער וואס איז נאך פרעמדער ווי אים, ער איז אפילו נישט פון די שטאט, ער קען אים גארנישט, חבלהו קענסטו אים אפילו אריינגיין אין זיין אין זיין הויז און ארויסנעמען פון דארטן זאכן, meaning דאס איז נאך א נאך גרעסערע irresponsible. In other words, די תורה זאגט אפילו אז די ערבות, דו ווילסט זיין א nice guy צו איינעם, זאלסטו אויך טון מיט שכל. זאלסט טון מיט איינעם וועם דו trust סט, זאלסט טון, זאלסט טון איינעם וואס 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 וועט דיך מאכן א, וואס דו ווייסט וועט דיך באצאלן, און נישט קיין איינער וואס וועט דיך לאזן הענגען דא, ווייל טאמער יא, העסטו פון אים אויך ליידן. ערב לאיש לחם שקר, ס'איז זיס פאר א מענטש ליגענדיגע ברויט, ס'טייטש אזוי, מים גנובים ימתקו, איינער גנב'עט עפעס, ס'האט עפעס א בעסערע טעם ווייל עס איז געגנב'עט, אבער ס'איז נאר פאר די רגע, ס'איז אזא מין physical pleasure, ואחר אבער צום סוף, ימלא פיהו חצץ, די טעם פון אינעווייניג, דאס איז, at the end וועט ער אזויפיל טייער אפצאלן פאר דעם, אין א spiritual וועג, עס האט זיך נישט גארנישט געלוינט. יעצט די מינוט איז עס pleasureful, רשי זאגט אז עס מיינט אויך פון ניאוף, פון א אשת איש, wow, ס'איז א מורא'דיגע זאך, ער האט גע score ט, ער האט געפילט וויאזוי עפעס, ער איז אנגעקומען צו אזא מין level דא, אבער די סעקונדע וואס ער איז ער האלט נאכדעם, פילט ער אזוי שלעכט און דאס בלייבט אים גאנץ לעבן מיט א שטיינער, מיט א מיט א מויל פון פון אנגעפילט מיט שטיינער אזוי ווי עס ער דארף מיט דעם he has to live with this with this fact so דארף מען טראכטן פאר דעם. זאגט דער פסוק ווייטער מחשבות בעצה תכון ווען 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 א מענטש זוכט א עצה זאל ער קודם טראכטן זיינע מחשבות און מיט דעם זיך פעסטשטעלן, און נאכדעם זאל מען טון בתחבולות עשה מלחמה, מען דארף קענען אויך טראכטן וואס יענער טראכט, you have to put yourself into, וועגן דעם די סי איי עי, די עף בי איי, די מאסאד, די אלע, זיי ווייסן, זיי מוזן זיך אריינלייגן אין די מח פון א גנב, און אסאך מאל אין די חברה, די סי איי עי און די מאסאד, זיי hire ן די גרעסטע רויבערס, ס'טייטש די קלוגע רויבערס, און מען hire ט זיי אז זיי זאלן דיך זאגן וויאזוי וואלט א רויבער געטראכט דא, וויאזוי וואלט א שפיאן געטראכט דא, וואס, וויאזוי גייט עס דא, אזוי דארף מען טראכטן דורך זייער מח, נישט דורך א honest מענטש זאל זאגן אוי איך לאז אפן מיין טיר, קיינער גייט מיך נישט בא'גנב'ענען, פארוואס זאל ער טראכטן, איך גיי נישט בא'גנב'ענען, אבער ווען ער הייבט אן זיך דורכרעדן מיט אנדערע, און יענער זאגט okay הער מיך אויס, איך הער וואס דו זאגסט, trust me, מאך עס צו, דאס איז שוין תחבולות. די עצה פון זיך אליינס איז איך האלט עס plain צו מאכן די טיר. אבער תחבולות מיינט צו זאגן, זיך דורכרעדן מיט א צווייטן און הערן פון זיי אויכעט וויאזוי אנדערע וואלט געטראכט. זאגט די הייליגע משנה, משניות מנחות פרק ח'. יעצט גייט מען רעדן וועגן די מנחות, די קרבן מנחות האט מען געדארפט ברענגען פון מעהל, פון oil, פון וויין, וועלכע מין oil, וועלכע מין וויין, וועלכע מין מעהל, וועלכע הכשר so to speak, but נישט נאר וועלכע הכשר, נאר אונז ווייסט מיר אז, למשל אונז געדענקט מיר פון חומש אז די וויין, די oil האט געדארפט זיין כתית למאור, אויסגערעכנט די ערשטע, שמן זית זך, וואס געשענט זיך מיט מנחות? האט מען אויך געברענגט oil, וועלכע מין oil דארף מען ברענגען? אויך די זעלבע? צו ס'האט אנדערע levels? וויאזוי ארבעט עס? so און פון ווי דארף עס קומען? גייט ער דא אויסרעכענען כל קרבנות, משנה, מנחות פרק ח' משנה א', כל קרבנות הציבור והיחיד, אלע קרבן מנחות וואס מ'האט געברענגט סיי פון די ציבור און סיי פון א יחיד, באים מן הארץ דארף קומען, קען קומען סיי פון ארץ ישראל ומחוץ לארץ סיי פון ארץ ישראל, און ס'קען זיין סיי מן החדש, סיי פון נייע תבואה וואס איז געוואקסן דאס יאר, און מן הישן סיי פון ישן פון די עלטערע יאר, חוץ מן העומר ושתי הלחם, די זאכן וואס מ'האט געברענגט די צוויי לעכט, די צוויי לחם וואס מ'ברענגט שבועות, און די עומר וואס מ'ברענגט די זעכצנסטע טאג אין ניסן, דאס שאינו בא אלא מן החדש, דאס מוז זיין מן החדש, און מן הארץ, עס מוז זיין פון ארץ ישראל. וכולן אינן באין אלא מן המובחר, און אלעס ווערט געברענגט נישט אנדערש נאר פון די מובחר, דאס הייסט מובחר איז די בעסטע ווייץ אדער די בעסטע גערשטן ביי די עומר און ביי די מנחת קנאות. ואיזה מובחר? אה, וואס הייסט עס די בעסטע? ווען דו זאגסט בעסטע, ווער האט דיך אפגעמאכט אז עס איז בעסטע? איך האב די בעסטע! איך האב זאגן איך האב די בעסטע! קיינער האט נישט בעסער ווי מיר, איך האב די בעסטע פון דעם, איך האב די בעסטע פון יענץ, יעדער האט ליב צו זאגן איך האב, דו ווייסט וואס איך האב? איך האב די בעסטע! וואס וויין? אה, איך האב די בעסטע וויין! אה, איך דארף coffee, איך האב די בעסטע coffee! דאס די, ווער האט אפגעמאכט וואס די בעסטע איז? גייט ער אויסרעכענען דא, ואיזה מובחר, וואס הייסט דאס בעסטע? מכמאס, מכמאס איז א שטאט מכמאס, אה, דער מכמאסער ווייץ, און מזניחה, הו הא, די ווייץ פון מכמאס און מזניחה, דאס איז ווי מ'זאגט Italian, די Italian ווייץ, אדער די די oil פון טוניזיע, אדער די, ס'איז דא זאכן וואס איז מפורסם אז די זאכן פון דארטן האט א עקסטערע טעם, די French butter אדער די cheese פון דארטן, ס'איז דא א certain טעם, פארוואס? האט זיך שוין טרעפן אסאך תירוצים, צו ווייל די וואסער קומט אן אסאך דארטן, צו ווייל די באמיסטיגונג איז שטערקער, צו ווייל ס'איז דא אסאך רעגן, וואס זאל נאר זיין, אבער ס'פאראורזאכט אז איין פעלד געבט ארויס פירות, די זעלבע פירות ווי א צווייטן פלאץ, און דאס געבט עס ארויס בעסער ווי א צווייטן. so דאס זאגט ער אז מכמאס און מזניחה איז אלפא לסולת, דאס איז די ערשטע, די בעסטע פאר מעהל. אלפא איז, פשוט פשט איז אלף, אלף מיינט די ערשטע, די number one, וואס זאגט ער נישט אלף, ער זאגט אלפא, זאגט די ברטנורא דא אז אין יווניש, אין Greek, איז דא אלפא, און ס'איז דא אין Latin אויך, ס'איז דא אלפא, בעטא, גמלא. גאמא און delta. ווען דו זאגסט, ווען דו זעסט delta, alpha, beta, דאס זענען אותיות, און און ס'איז דא אזעלכע waves אין מח ווי ס'ארבעט, עס איז דא די alpha, alpha איז מער א masculine, א זכר איז א אלפא, גרייט צו נעמען צו משפיע זיין צו דאס איז א אלפא, נאכדעם דא א beta, א beta איז מער אזוי ווי א הויז וואס איז דארטן נעמט מען אריין, עס איז משפיע, א מקבל, נאכדעם דא גאמא, נאכדעם delta, delta איז אזוי ווי א טיר, אבער delta אין די מח, מען קען אריינגיין אין delta waves, וואס אין יענע waves איז איז א מורא'דיגע פלאץ ווען מען וויל גיין שלאפן, און ווען מ'איז אין א alpha mode קען מען נישט איינשלאפן. delta, ס'איז דא היינט אפילו music, מ'קען שפילן music, וואס activate די delta waves, א מענטש וואס קען, וואס האט א hard time צו שלאפן, דארף ער פשוט אויפזוכן delta waves music. so וואס הייסט delta waves? ער גייט אריין אין די delta מצב פון delta, וואס דארטן איז ער נישט אהין נישט אהער, און ס'טראגט מען אריין א פלאץ ווי ער בארואיגט זיך און ער קען איינשלאפן. על כל פנים, אלפא, צוריק צו אלפא. אלפא איז דער ערשטע alpha male זאגט מען, א alpha male, איינער וואס איז וואס ער קען fight ן פאר דיך, איינער וואס קען פירן, איז א אלפא. אלפא איז די איז די top G, די best. so אלפא לסולת, אז די פלאץ מכמס מזנה זיכו איז די אלפא פאר סולת, ווען ס'קומט צו סולת איז דאס די בעסטע. שניה להם, די צווייטע פון דעם, די קלענערע דרגה איז, חפריים בבקעה, די חפריים איז אין טאל דארטן. כל הארצות היו כשרות, די אמת איז אלע לענדער און אלע געגנטער פון ארץ ישראל זענען כשר געווען צו ברענגען דארט מנחות אלע מנחות, אלא מכאן מביאים נאר פון די פלעצער מכמס מזניחא חפריים, פון דארט פלעגט מען ברענגען, ווייל זייער תבואה איז געווען די בעסטע. משנה בית, אין מביאים מען ברענגט נישט קיין מנחות לא מבית הזבלים, נישט קיין תבואות וואס וואקסן אויף א פעלד וואס מען דארף זיי באמיסטיגן, ולא מבית השלחים, וואס מען דארף ברענגען וואסער און ולא מבית האילן, וואס טייטש ס'איז נישט דא גענוג רעגן, מען דארף ברענגען עקסטערע וואסער, ולא מבית האילן, און נישט פון א פעלד וואס ס'וואקסט אויך ביימער ווייל דעמאלטס שוואכט עס אפ, די תבואה האט נישט די זעלבע energy, ווייל ס'נעמט זייער אסאך די energy פון ערד אויף פאר די ביימער. ואם הביא אויב מ'האט יא געברענגט, מיינט נישט אז ס'איז פסול, כשר ס'איז נאך אלץ כשר, ס'איז נאר בעסער צו ברענגען פון די אנדערע. כיצד היא עושה? נורא, וויאזוי וויאזוי מאכט מען אז א פעלד זאל ארויסגעבן גוטע תבואה אז מ'זאל נעמען פון דעם פאר מנחות? נורא, ער אקערט דאס פעלד שנה ראשונה, דעמאלטס נאר צעאקערט, מ'נוצט נישט, מ'לאזט עס קודם צעאקערט, בשניה, אין די צווייטע יאר, זורע זייט מען זייט מען איין, און קודם לפסח שבעים יום, 70 פאר פסח, והיא עושה סולת מרובה, און זי גייט ארויס אסאך מעהל. כיצד הוא בודק, וויאזוי מ'איז בודק, א גזבר, די גזבר איז געווען די די secretary פון בית המקדש, ער קויפט איין, ער איז די buyer, ער קויפט די מעהל פאר די פאר די מנחות, מכניס את ידו לתוכה, ער שטעקט אריין די הענט אין די מעהל, און ער נעמט עס ארויס, עלה בה אבק, אויב ס'איז געווען שטויב אין דעם אדער איז פסולה, איז פסול, ווייל ס'איז נישט גענוג גוט פאר מנחות, עד שינפעה, ווילאנג מ'זיפט עס אויס, און ס'זאל ארויסגיין די מעהל שטויב, עס זאל בלייבן נאר די גוטע. ואם התליעה, און אויב ס'איז געווארן, אויב מען נעמט עס אויס און געטראפן עני ווערעמדיג, און איינמאל ס'איז געווען ווערעמדיג פסולה איז עס פסול מ'קען עס נישט ברענגען. משנה ג', תקוע, די ארט, די פלאץ וואס הייסט תקוע, איז אלפא לשמן, דאס איז די בעסטע צו ברענגען oil. אבא שאול אומר, שניה לה, די צווייטע איז, צו תקוע איז געווען, רגב בעבר הירדן. כל הארצות הכשרות, אלע לענדער פון אין אלע געגנטער זענען געווען כשר צו נעמען פון דארטן oil, אלא מכאן מביאים, פון דא פלעגט מען ברענגען. אין מביאין לא מבית הזבלים, זעלבע זאך ווי פריער, ולא מבית השלחים, ולא ממה שנזרע ביניהם, און נישט אין די וואס מען פארזייעט תבואה צווישן זיי, ווייל די olive oil, די אליוו ביימער האבן נישט גענוג, זיי דארפן האבן די די energy, די גאנצע זאך. ואם הביא, אויב מען האט יא געברענגט פון די די דריי מיני פעלדער, כשר איז נאך אלץ כשר, אבער לכתחילה זאל מען נישט ברענגען פון זיי. אין מביאין אנפיקנוים, נישט קיין אפיקנא, oil פון נישט געצייטיגטע, נישט רייפע, נאכנישט אויסגעוואקסענע olives. ואם הביא פסול, אין מביאין מהגרגרים נישט ברענגען פון אראפגעפאלענע olives, שנקשרו במים וואס איז געווען געוואקט אין וואסער, ולא מן הכבושים און נישט פון געפרעסטע איילבירטן, ולא מן השלוקים און נישט פון געקאכטע, ואם הביא אויב מען האט עס געברענגט, פסול איז עס פסול. משנה ד', שלשה זיתים, ס'איז דא דריי מיני olives, ובהן שלשה שלשה שמנים, און פון יעדע פון זיי באקומט מען ארויס דריי מיני oils, ס'טייטש ס'איז דא levels פון oils, און ווען דו קויפסט oil זעסטו אייביג extra virgin olive oil, וואס מיינט extra virgin olive oil? עס איז די beginning צו דאס און ס'אלעס האט אזויפיל levels אז ס'דא levels וואס איז גוט פאר קאכן ס'דא levels פאר גוט פאר פאר salads ס'דא levels וואס זענען בעסער פאר פאר דאס ווילאנג ס'קומט אן אזא מין level וואס אפילו נישט צום עסן ס'איז געמאכט צו שמירן אדער צו צו פאר פאר רעדער so אלע די זאכן האט האט levels און כדי צו ברענגען די אלע זאכן איז רעכנט ער אויס ס'איז געווען דריי מינע olives און יעדע פון די דריי האבן געהאט דריי מינע דריי דריי סארט דריי מינע oils. ס'טייטש אין דריי מאל א יאר נעמט מען אראפ די olives פון בוים. קודם נעמט מען אראפ די וואס ווערן גאר פרי געצייטיגט, און נאכדעם די שפעטערדיגע, און נאכדעם די לעצטע. און פון יעדע פון די מינע olives מאכט מען דריי מינע אוילן. א ערשטע א צווייטע און א דריטע מין. הזית הראשון, די ערשטע מין olive, איז מגרגרו בראש הזית. מען נעמט אראפ פון שפיץ פון די olive oil. ווייל דארט קומט צו זייער סאך זון, so די olives זענען זייער גוט און זענען פריצייטיג. וכותש, מען צוקוועטשט זיי, ונותן לתוך הסל, מען לייגט סל, מען לייגט עס אריין אין אזא basket מיט לעכער. רבי יהודה אומר, סביבות הסל, די זייטן פון די basket. זה ראשון, די ערשטע oil, טוען בקורה, לייגט מען אויף זייער אויף א באלק. זה ראשון, די oil איז די ערשטע. אויב טוען בקורה, מען לייגט ארויף א beam אויף דעם ארויף. רבי יהודה אומר, באבנים אדער מיט שטיינער. וזה שני, דאס איז די צווייטע oil. חזר וטחן, נאכדעם נעמט מען נאכאמאל די אלע oil און מען צומאלט עס, און מען קוועטשט אויס ווייטער וואס איז נאך געבליבן אין דעם, וטען און מען לייגט ארויף ווייטער אויף דעם אדער אדער א beam אדער שטיינער, יעצט רינט שוין ארויס מער oil פון דעם, וזה שלישי דאס איז די דריטע oil. הראשון, די ערשטע די ערשטע מין oil למנורה איז געווען פאר די מנורה והשאר און די איבריגע למנחות האט מען גענוצט פאר די מנחות. זאגט אז אזא איז א שיינע די צווייטע מין ארבעט מגלגל בראש הגג נעמט מען אראפ פון די פון די בוים פון די שפיץ דאך. אה זיי קומען יעצט אויף די oil. Hi, you coming for the pool now? Do you have other work first? Or you going straight? Okay, so I can come back. When? Because we have no electricity now. Oh, there's no electricity? No. Okay. I'll come back. All right. At 1 o'clock they're gonna have the electricity back. Okay. All right. Have a good day. הזית השני, די צווייטע מין olives וואס מען נעמט אראפ שפעטער נאך די ערשטע, מגרגרו בראש הגג, נעמט מען אראפ, מען רייסט עס אראפ פון בוים פון שפיץ דאך, וחותש מען צוקוועטשט זיי, ונותן לתוך הסל און מען לייגט עס אריין אין די basket מיט לעכער אויף די bottom פון די פון די basket, רבי יהודה אומר סביבות הסל און די זייט פון די basket, זה ראשון דאס איז די ערשטע חלק פון דעם, טוען בקורה מען לייגט ארויף אויף דעם א beam, רבי יהודה אומר באבנים אדער שטיינער, זה שני דאס איז די צווייטע, חזר וטחן וטען, מען נעמט עס און מען מאלט עס און מען לייגט ארויף נאכדעם אויף דעם די beam און די שטיינער, זה שלישי דאס דריטע, הראשון, די ערשטע חלק פון דעם איז למנורה, והשאר למנחות די איבריגע קען מען נוצן פאר מנחות. הזית השלישי, איז די דריטע, דאס איז שוין גאר נידריג אויפן בוים, די זון שיינט עס זייער ווייניג און עס איז שוין די שלעכטע oil, אטן oil לייגט מען עס אריין אין אזא מין oil כלי וואס האט געהייסן מטן, וועלכע מ'האט אריינגעלייגט די olives און זאל ווערן מער אנגעווארעמט און ווערן אביסל ווייכער. אז נאכדעם זאל מען קענען ארויסנעמען פון זיי די oil. זאגט די משנה מ'לייגט זיי אריין אין די כלי, בתוך הבית אין הויז עד שילקה ווילאנג ס'ווערט אזוי אביסל פארשימלט, ומעלהו, און נאכדעם לייגט מען עס ארויף אויפן דאך, ומנגבו, און מ'ווישט אפ די שוים וואס איז ארום זיי, מראש הגג, אויפן דאך, וכותש און מ'צורייבט זיי ונותן לתוך הסל, און מ'לייגט עס אריין אין די basket, רבי יהודה אומר סביבות הסל אין די זייט פון די basket, זה ראשון, דאס איז די ערשטע טוען בקורה, מ'האט ארויפגעלייגט א beam, רבי יהודה אומר באבנים, זה שני, די צווייטע חזר וטחן וטען, זה שלישי, הראשון, מנורה די ערשטע קען מען נוצן פאר מנורה. והשאר למנחות און די איבריגע איז געווען פאר די מנחות. משנה ה. הראשון שבראשון, די ערשטע מין oil פון די ערשטע olives, אין למעלה ממנו, ס'איז נישטא קיין העכערס פון דעם, דאס איז די בעסטע oil. השני שבראשון, די צווייטע פון די ערשטע, והראשון שבשני, און די ערשטע פון די צווייטע מין oil, שווין זענען equal ווען ס'קומט צו מנחות. והשלישי שבראשון, והשני שבשני, והראשון שבשלישי, שווין זענען זעלבע equal category, השלישי שבשני די דריטע פון די צווייטע, והשני שבשלישי און די צווייטע פון די דריטע, שווין זענען equal אין די category, השלישי שבשלישי אין למטה ממנו, דאס איז די lowest of די low, און אף המנחות היה בדין, די מנחות וואלטן אויך געדארפט זיין א קל וחומר בעצם, שיטענו שמן זית זך, אפשר וואלט איך געדארפט זאגן אז די מנחות דארפן אויך האבן שמן זית זך אזוי ווי ביי די מנורה, מען מאכט מען וואלט געקענט מאכן א קל וחומר, מה אם המנורה, מה דאך די מנורה, שאינה לאכילה, וואס דעמאלטס האט מען, דאס האט מען נישט געגעסן, ס'איז געווען נאר צו באשיינען, טעונה שמן זית זך האט מען געדארפט האבן אז ס'זאל זיין קלארע olive oil, כל שכן המנחות, שהן לאכילה, וואס דאס האט מען געמאכט צו עסן, אינו דין, וואלט איך נישט געזאגט אז דאס וואלט געדארפט זיין די זעלבע זאך, עס וואלט געדארפט זיין שמן זית זך, תלמוד לומר לערנט מען ארויס, ס'שטייט זך כתית למאור, ס'זאל זיין קלאר צושטויסן למאור, אבער ולא זך כתית למנחות, ס'דארף נישט זיין ריין און צושטויסן פאר די מנחות. משנה ו', ומנין היו מביאין את היין, פון וואו האט מען געברענגט דעם וויין וואס מען האט גענוצט בית המקדש צו מנסך זיין אויף די מזבח, כריתים והטילים, דאס איז א פלאץ כריתים און טילים, מיין question איז צו דאס האט געדארפט זיין ארץ ישראל צו נישט, ווייל טאמער נישט וואלט איך געזאגט אין Greece איז דא א island וואס הייסט Crete, קען זיין ס'קומט פון דארטן כריתים והטילים, כ'קען עס נאכקוקן שפעטער, יעצט קען איך נישט ווייל כ'האב נישט קיין וועג, אבער. כריתים, א נישט איז אין ארץ ישראל, but otherwise כריתים והטילים ס'איז פלעצער, אלפא ליין, דאס איז די אלפא, דאס איז די ערשטע פארן וויין, דאס איז געווען די בעסטע פלאץ פאר די וויין, שני להם די צווייטע חלק איז בית רימה בית לבן בהר, וכפר סיגנא בבקעה, אין די א דארף וואס הייסט סיגנא אין בקעה, און כל הארצות אלע לענדער אלע געגנטער האבן כשר'ע זענען געווען כשר צו ברענגען פון דארט וויין, אלא מכאן מביאין נאר מען ברענגט פלעגט ברענגט ער פון די פלעצער וואס מען האט אויסגערעכנט, ווייל זייער וויין איז געווען זייער גוט. אין מביאין לא מבית הזבולון ולא מבית השלחין ולא ממה שנזהר בניהם, ואם הביאו אויב מען האט יא געברענגט כשר איז כשר, אין מביאין על יוסטן. זאגט ווייטער די אברטנורא אז יוסטן אין Greek א זון הייסט יוסטן, so מען פלעגט נעמען טרויבן לאזן ווערן אזווי ראזשינקעס, raisin, פון די וויין, פון די זון, און מען האט עס אויסגעקוועטשט און מען האט געמאכט פון דעם וויין, so עס איז געווארן אזוי ווי זיס, אזוי ווי ראזשינקעס, און מען האט דאס נאכדעם געמאכט פון דעם א וויין, ס'איז נאך אלץ געווען א וויין, but ס'איז נישט געווען פון straight up רעגולער טרויבן, זאגט ער אז אין מביאין על יוסטן, מ'זאל נישט ברענגען וויין על יוסטן וואס קומט פון די זון, וואס איז געמאכט, זיס געמאכט אויף די זון, אבער ואם הביא, אויב מ'האט יא געברענגט, כשר איז עס כשר, אבער לכתחילה זאל מען נישט ברענגען די וויין. אין מביאין ישן, מ'זאל נישט ברענגען קיין אלטע וויין וואס איז שוין עלטער ווי איין יאר, דברי רבי, חכמים מכשירים זאגט עס יא כשר. אין מביאין לא מתוק, נישט קיין זיסע וויין, לא מעושן, נישט קיין smoked וויין, ולא מבושל, און נישט קיין געקאכטע, ואם הביא די אויך געברענגט איז פסול. אין מביאין מן הדלעות, נישט קיין וויין וואס איז וויינטרויבן וואס איז ארויפגעצויגן אויף אזעלכע אויף העלצער ארויף, אלא מן הרגליות נאר די וואס איז אויפן פיסעלעך וואס איז וואס איז נידריגער וואס איז ס'ווערט אנגערופן רגליות דאס איז כאילו א מענטש מיט א פיס גייט אדורך קען עס pick ן. און מן הכרמים האבודים און פון די באארבעטע וויינגערטנער. משנה ז', לא היו קונסים אותם מ'האט די וויין נישט וואס מ'האט גענוצט אין בית המקדש נישט געזאמעלט, נישט געהאלטן בחצבים גדולים אין גרויסע פעסער, אלא בחבית קטנות, נאר אין קליינע פעסערלעך, ואינו ממלא את החבית עד פיהם, מען האט נישט אנגעפילט די וויין ביז אויבן, אזוי ווי היינט ווען דו נעמסט א גרויסע bottle, א גרויסע cup וויין, לייגט מען אביסל אריין, פארוואס? ווייל א חלק פון דעם איז אז ס'איז גוט אז די air זאל זיין ארום דעם exposed, אז מען זאל עס קענען שפירן די ריח. ממלא את החבית עד פיהם, כדי שיהא ריחו נודף, אז די ריח זאל בלייבן שמעקן, ווען וויין אין גרויסע פעסער ווערט עס ווערט עס ווערט אויסגעוועפט, האט מען געהאלטן אין קליינע פעסער ווען א פאס וויין איז פול געט ארויס די ריח, און ווען די וויין שמעקט נישט און די וויין שמעקט נישט, ממילא האט מען נישט אנגעגאסן די פעסער ביז on top. אינו מביא. ער ברענגט נישט לא מפיו, נישט וואס איז אויפן די הויכקייט אויף די מויל פון אים, מפני הקמחין, ווייל עס קומט אזעלכע ווייסע שוים וואס זעט אויס ווי ווייץ, ולא משוליה נישט פון די bottom מפני שמרים ווייל דארטן איז דא זאץ, אלא מביא משליש ומאמצעו, פון א דריטל און פון די מיטעלסטע אינדערמיטן. כיצד הוא בודק, וויאזוי טשעקט מען צו די וויין איז גוט? דאס טוט מען נאך עד היום by the way, ווען ס'איז געווען איך אמאל געווען ביי קדם אין קאליפארניע דארטן אין אין וויאזוי הייסט עס אין נו וואו ווער גייט מיך דערמאנען ווי עס הייסט? כ'גיי מיך דערמאנען באלד זיי האבן א שיינע רעסטוראנט דארט נאכעט so מארי מאטי הערצאג האט מיך געוויזן דעמאלטס האב איך געגעבן א tour אין די וויין factory, fascinating, און דארטן זעסטו אויך אז די wine tasters וויאזוי זיי ארבעטן איז אז זיי האבן אזא גרויסע tube און מען suck ט אריין פון אינמיטן, אזוי געבט מען א גיסע אזא נעמט מען אריין, און פון דאס נעמען און מען איז עס טועם מיט דעם, so אקסנארד, אקסנארד, יא, כ'האב מיר דערמאנט, טשו, okay, so דארט אין אקסנארד האב איך געזען דארט מאטי הערצאג האט מיך געוויזן דארט ווי עס ארבעט, כיצד הוא בודק, הגזבר. דער גזבר, דער טויגליכער, דער secretary פון בית המקדש, וואס איז ער ממונה איינצוקויפן די buyer פאר די וויין, יושב, ער זיצט ביי די פאס, והקנה בידו, ער האט אזא שטרוי אין זיין האנט, זורק את הגוד, ער לאזט ארויס אזא גוד, דאס הייסט א אדער, און אריין צו שלענגלען פון ערד אריין פון די פון די דאס והכיש בקנה און ער לייגט אריין און ער געט א קלאפ מיט זיין שטעקעלע ווען מ'זאל קענען ווען מ'זאל אנהויבן ארויסצונעמען. פארוואס האט מען געגעבן א קלאפ? וואס האט ער נישט געזאגט יעצט קענסטו ארויסנעמען? 'cause ווייל וויין פאר פאר א קול איז גוט פאר בשמים אבער נישט פאר וויין, פאר וויין איז נישט גוט קולות ממילא האט מען נישט גערעדט דארטן, האט ער געוויזן אזוי ווי יעצט קענסטו. רבי יוסי בר' יהודה אומר יין שעלה בו קמחים, וויין וואס האט זיך שוין באוויזן אויף דעם אזעלכע ווייסע שטיקלעך שוים וואס זעען אויס ווי מעהל, פסול איז פסול, מען טאר עס בכלל נישט נוצן פאר די נסכים בית המקדש, שנאמר וואס עס שטייט, תמימים יהיה לכם במנחתם, ס'דארף זיין גאנצע אין זייער מנחות, און נאכדעם שטייט נאך א פסוק תמימים יהיה לכם בנסכיהם, און נסכיהם איז די נסכים, דארף זיין תמימים, ס'דארף זיין גאנץ, אן קיין שום מום, און די ווייסע שטיקלעך הייסט אזוי ווי א פעלער, אזוי זאגט רשי. און רשי האט געוואוסט וואס ער רעדט ווייל רשי האט געטון מיט וויין, רשי האט געוואוינט אין די געגנט פון שאמפאניע, וואס איז א היינט היינט ווייסט מען איז Champagne, Champagne קומט פון די region וואס הייסט שאמפאניע, און ס'איז דא וואס זאגן אז רשי האט געהאנדלט אליינס מיט וויין, so ווען רשי רעדט וועגן וויין, I trust אים. Okay. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת מנחות דף כט עמוד ב', אמר רבא האט רבא געזאגט, ווען מען שרייבט אותיות אין די סופרות איז דא שבעה אותיות, זיבן אותיות, צריכות שלשה זיונין, דארף מען האבן אזא קרוין פון דריי תגין, ואלו הן, וועלכע זענען די אותיות? ס'איז דא זיבן אותיות אין אלף בית, ס'איז דא כ בית אותיות, און נאכדעם איז דא נאך פינף אותיות וואס הייסט מנצפך, וואס איז ענדע מ' ענדע נ' ענדע צדיק ענדע פ' ענדע כ', דאס איז שעטנז גץ. שעטנז גץ מיינט נישט עפעס א לחש וואס מ'זאגט שעטנז גץ, שעטנז גץ, שעטנז גץ, מ'טאר נישט האבן קיין שעטנז אויף קיין גץ, ניין. שעטנז גץ איז נאר די זיבן אותיות וואס עכט איז ניין, וואס הייסט עכט ניין? ס'איז דא איין, למשל די נון מיט די ענדע נון, די צדיק מיט די ענדע צדיק. שין עין ט' נ' ז' ג' צדיק, וואס די האבן א קרוין אויף דעם, ווער ס'איז שוין עולה געווען ביי די תורה ווייסט און זעט עס, אז די שין אויפן לינקע זייט פונעם קעפל דעם שין האט דריי קרוינען, די עין אויף די לינקע זייט אויך האט א קנעפל, די ט', די נ', די ז', די אלע דארפן האבן אויפן קאפ א קרוין. וויאזוי ארבעט די קרוין? איינער, איינס גייט אויף רעכטס, איינס גייט אויף לינקס, און איינס גייט אינמיטן ארויף. אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט חזינא ליה לספרא דווקנא דבי רב, איך האב אריינגעקוקט אין די ספרים אין די וואס וואס די וואס די מדייקים פון רב האבן געשריבן, דחתרי לגגיה דחית, אז זיי האבן אויסגעקריצט אזוי ווי דעם דאך פונעם חית, ותלי ליה לכרעיה דהאי. אז די געסט האבן די חית האבן זיי ארויפגעלייגט אזא אזא דעכעלע אזוי, ותלי ליה לכרעיה דהאי, און די היי האבן זיי געלייגט אזוי אונטן, אזא די אידעלע אונטן אזוי הענגט אראפ אזוי. חתרי לגגיה דחית, זיי האבן ארויפגעלייגט דעם דאך אויפן חית, ס'האט שוין געמאכט צוויי זיינס, און ארויפגעלייגט א חית אזוי, כלומר חי הוא ברומו של עולם, דער אייבערשטער לעבט אויף ברומו של עולם, so במילא די ח' איז די represent חי, ותלי לכרעיה דהאי, כדבעי מיניה רבי יהודה נשיאה בר אמי, מאי דכתיב וואס שטייט בטחו בה' עדי עד, כי בקה ה' צור עולמים. אמר ליה האט ער געזאגט אזוי, כל התולה בטחונו בהקדוש ברוך הוא, ווער ס'געט געט זיך אינגאנצן איבער ער איז זיך תולה אויף אלע בטחון אינעם אייבערשטן הרי לו מחסה בעולם הזה ולעולם הבא. אמר לו אנא הכי קא קשיא לי, מיין קשיא איז נישט געווען וואס ער מיינט צו זאגן צור עולמים, ווייל ער האט געמיינט צו זאגן, ער האט געמיינט אז ער פרעגט אים צור עולמים, ביידע וועלטן, וואס מיינט עס ביידע וועלטן? זאגט ער, האט ער אים געענטפערט, הרי אני מחזיק בעולם הזה ובעולם הבא. אמר האט ער געזאגט, ניין ניין ניין, אנא הכי קא קשיא לי, וואס איך האב געמיינט צו פרעגן איז אזוי, מאי שנא דכתיב בקה ולא כתיב קה, ס'וואלט געקענט שטיין בטחו בהשם עד עד, כי קה השם צור עולמים, וואס הייסט כי בקה? ס'איז מיינט זאגן אז מיט דעם יוד היי עפעס, כדדרש רבי יהודה בר אבי אלעא, אלו שני עולמות שברא הקדוש ברוך הוא, די צוויי וועלטן האט דער אייבערשטער באשאפן מיט די אותיות, אחד בה' ואחד בי'. רשי זאגט אז דאס ווערט געברענגט אויך אין ספר יצירה, וואס איז מיוחס צו אברהם אבינו, וואס דארט שטייט אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט מיט די אות ה' און די אות י', ואיני יודע אם העולם הבא בי' והעולם הזה בה', אדער אם העולם הזה בי' והעולם הבא בה'. כשאומר, זאגט ער אזוי, שטייט אין פסוק ביי בראשית, אלה תולדות השמים והארץ, בהברם. זאגט ער אל תקרא בהברם, נאר נעם די ווארט בהברם און צוטייל עס, און שרייב אלא בה' בראם, מיטן ה', מיטן ה' האט ער אים באשאפן, אדער בה' בראם קען מען זאגן מיט די ה' י', בה' י' בראם. מפני מה נברא העולם הזה בה', מפני שדומה לאכסדרה. שכל הרוצה לצאת, פארוואס א היי? א היי האט א exit אונטן, ווילסט ארויסגיין קענסט ארויסגיין, און מאי טעמא תליא כרעיה? פארוואס איז דא אויבן א ארויפגאנג, מאי טעמא הענגט נאך די פיס פון די אות היי, פארוואס הענגט נאך די פיס? דאי הדר בתשובה מעייל ליה, אויב וויל ער תשובה טון וועט מען העלפן אים, ולעילא בהך. פרעגט די גמרא ולעילא בהך, זאל דער מענטש קענען צוריק אריינקומען דורך די אונטערשטע opening, ווייל די היי גייט דאך אזוי ווי אזוי אזוי און אזוי, זאל קומען אריין פון אונטן ארויף. זאגט ער לא מסתייע מילתא, יעצט איז שוין נישט אזוי גרינג, איינמאל ביסט ארויסגעגאנגען איז זייער שווער צוריק אריינצוקומען, כדריש לקיש דאמר ריש לקיש געזאגט מאי דכתיב אם ללצים הוא ילץ, איינער וואס קומט קומען מענטשן וועט גיין מיט מענטשן וואס שפעטן אפ, הוא ילץ וועט ער אויך גיין אין שלעכטע וועג. לאזט מען אים אויך אפן דעם טיר די וועג, ולענווים יתן חן, ערליכע מענטשן וואס וואס ווילן טון גוטס, געבט מען פון הימל חן, מען העלפט אים צו. בא לטהר, איינער וויל תשובה טון, מסייעין אותו, העלפן אים צו. א בא לטמא, איינער וויל שלעכטס טון, וויל גיין אינעם טמא'נעם וועג, פותחין לו, מען עפנט דעם טיר, קענסט גיין. דארט גייט מען נישט העלפן צו דעם. אזוי האב איך שוין אפאר מאל פארציילט, אז מיין טאטע איז געווען מיט די סקולענער רבי, רבי אליעזר זיסיא, און די ערשטע מאל וואס ס'איז ארויסגעקומען דעמאלטס די escalator, און די סקולענער רבי זעט ווי די steps לויפן ארויף, פרעגט אים מיין טאטע וואס איז דאס? זאגט ער דאס איז א א טרעפ וואס מ'טרעט ארויף די ערשטע, און ס'נעמט זיך ארויף ביז אויבן, און דעמאלטס פלעגט מען האבן די escalator נאר פאר ארויף, אבער פאר אראפ איז געווען plain טיר אפן, די טרעפ אפן, האט ער געפרעגט וואס. וואס פשט אז דאס גייט דארטן, דארטן אראפ איז נישט דא, ניין אראפ איז אפן, אראפ איז גרינגער אראפצוגיין דארף מען נישט האבן קיין help. האט דער סקולענער רבי געזאגט, אה דאס איז הבא לטהר מסייעין אותו, איינער וואס וויל זיך רייניגן, איינער וואס וויל ער וויל קומען נענטער צום אייבערשטן, all מען בעט דיך איז, לייג צו אראפ די פיס אויף איין טרעפ, און מען וועט דיך שוין מסייע זיין, דאס וועט דיך העלפן ארויפגיין all the way. הבא לטמא, פותחין לו, די steps אפן, דו קענסט אראפקריכן, קענסט אראפגיין. מאי טעמא אית ליה תגא, פארוואס האט דאס א תג, אמר הקדוש ברוך הוא, אם חוזר בו, אויב גייסטו יא תשובה טון און גייסט צוריק קומען, אני קושר לו קשר, וועל איך אנקניפן אויף דעם א קניפ, דאס איז די אויבערשטע, אדער נאך א גירסא וואס שטייט כתר, א קרוין, אדער עס האט מען שוין נעכטן גערעדט אז קטורת איז די ט' און די ש' און די ת' און די ש' איז זיך מתחלף, so ס'קען זיין ביידע, די כתר די קרוין און די קשר די קניפ. ולמה נברא עולם הבא ביו"ד, פארוואס איז יענע וועלט באשאפן געווארן מיט א יו"ד, מפני שצדיקים שבו מועטים, ווייל די צדיקים פון דארטן זענען ווייניג, וואס הייסט ווייניג? אז אז ס'דא יום שצדיקים יושבים על כרסיים בראשיהם ונהנים מזיו השכינה ויכל כן עמהם, זאגט ער אז די צדיקים וואס זיי זיצן דארט איז דא אלע מיני levels פון צדיקים, ס'דא צדיקים וואס זענען אזעלכע וואוילע צדיקים, און דא צדיקים וואס זענען העכערע levels, און דארטן איז די עולם האמת, דארטן זעט מען קלאר, דא אויף די וועלט קען יעדער אנטון מיט די זעלבע קאלערדיגע בעקעטשע און זיצן אויבן אן, און מען וועט עס אפילו שרייבן אין די קול קורא לויט די חשיבות פון וועלכע יעדע חסידות, און די צדיקים וועלן זיין אויף אלע אלע כל העולם כולו'ס, און אלע אלע וויאזוי הייסט עס נאר די די picture books, און יעדער איינער קען זיך אפמאכן ווער איז חשוב און ווער נישט, אבער אין עולם האמת דארטן זעט מען די גאנצע אמת, און במילא קודם כל איז די עכטע צדיקים דארטן גאנץ ווייניג, כאטש כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא, אבער אין גן עדן דארטן אין די העכסטע מדריגה דארטן איז דא דארטן די צדיקים ווייניג, ס'איז א איד, ס'איז limited, און מפני מה כפוף ראשו, פארוואס איז די קאפ איינגעבויגן אזוי, מפני שצדיקים שבו כפוף ראשיהם, זיי בייגן זיך איין זייער קעפ, מפני שאינן דומה זה לזה, ווייל זיי זעען דארטן אז, you know, די צדיק'ל דארטן וואס איז געווען א קליינטשיגע צדיק אויף די וועלט, וואס קוים געוואוסט זעט מען דארטן איז ער אסאך העכערע מדריגה, און מען שעמט זיך, מען זאגט אוי איך בין דאך געווען דער וואס האט געהייסן officially דער גרויסער צדיק, און קוק אן ווי איך בין, און יענער קוק אן וויאזוי ער איז, ס'איז אזא שטיקל בזיון. שוין, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, ויקהל ריש י ט עמוד א'. גייט מען נאכאמאל רעדן אזוי ווי מ'האט גערעדט נעכטן א continuation וועגן די סממנים, די אחד עשר סממנים היו בה, ס'איז געווען 11 בשמים, 11 סממנים, ברוך מכון בורא מיני בשמים. אה, so ביי די קטורת איז געגאנגען די, ס'איז געגאנגען די די smoke ארויף, האט זיך שוין נעכטן גערעדט, אזוי ווי א טייטלבוים, כתמרות עשן, די עשן, די smoke איז ארויפגעגאנגען כתמרות אזוי ווי א טייטלבוים, און די אייבערשטער האט מורא'דיג הנאה פון דעם, וואס הייסט די אייבערשטער האט הנאה פון דעם? די אייבערשטער לא משיגה משיג הגוף, ער דארף א שמעק, ער דארף א גערוך, ער דארף דאס, נאר וואס דען, די אייבערשטער וויל אונז געבן א מורא'דיגע opportunity פון עפעס געבן פאר אים, so וויאזוי טוט ער דאס? זאגט דער אייבערשטער, אה, א ריח, דאס איז די spiritual זאך וויאזוי ער זאל עס קענען connect ן צו spirituality, געב איך ענק די זאך, ער זאל עס געבן פאר מיך, דורך דעם וואס עטס געבט עס פאר מיך, האב איך א גרויסע נחת רוח, און עס איז נישט נחת רוח, ריח, ס'איז די גרעסטע נחת רוח וואס עטס געבטס מיר, איז דעם קטורת. און במילא האט ער אזוי שטארק ליב די אידישע קינדער, גיבט ער זיי א וועג וויאזוי צו קענען connect ן צו די רוחניות, וואס דאס איז ריח, און נישט נאר דורכן ברענגען די קטורת, והראיה אז ער דארף נישט עכט די שמעק אליינס, איז ווייל נאר זאגן די קטורת איז ביי אים מורא'דיגע זאכן, אפילו מען האט די קטורת ביי זיך, מען קוקט אריין די ווערטער אין דעם, איז דאס שוין א מורא'דיגע זאך ווי די זוהר האט יעצט זאגן דא. תא חזי און קום אזוי אזוי. מה כתיב, וואס שטייט אין פסוק מזבח מקטר קטורת? ס'זאל קענען שטיין מזבח, מזבח מיינט געווענליך מזבח, זבח, ווי מ'שעכט, so וואס קומט מען זאגן מקטר קטורת? אויך וואלט געדארפט שטיין להקטיר קטורת, וואס איז דאס מקטר קטורת? כיוון דכתיב מזבח אמאי איקרי מקטר קטורת? ס'שטייט נישט מזבח וואס שטייט מקטר קטורת? אלא בגין דנטלא בהאי עשר לאקטורא כמו דעבד אהרן, פארוואס? אהרן איז געגאנגען און דורך דעם פון די קטורת האט ער קטר אזוי צום שנעכטן ער קטורת קען אויך טייטשן קשורת בינדן, האט ער פארבינדען די סטרא אחרא אז זאל נישט האבן קיין שום שליטה, אז אונז זאל מען קענען אנקומען צו די העכסטע מדריגה, און ער זאל נישט, אז ער האט נישט קיין שליטה, קען מען צוקומען גלייך צו צו צום אייבערשטן, so די קטורת ויקטר איז די לשון פון קשירה אין תרגום. סי נאך א פשט איז, מזבח איצטריך לאקטרא. ולקדשא ליה בהאי קטורת, אז מ'האט געדארפט מקשר זיין און מקדש און פארהייליגן און מייחד זיין דורך די קטורת, א לשון פון connection, פון קשר, אזוי ווי מ'זאגט ווען א חתן כלה זאגט מען ס'זאל זיין א קשר של קיימא, so דורך די מזבח האט מען connected די קשר פון אלע מידות פון אלע וועלטן, מ'איז געגאנגען דורך דעם די רויך איז ארויפגעגאנגען. צו די העכסטע מדריגה פון בינה, און עס איז אראפגעגאנגען אזוי צו חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, און דאס איז געגאנגען אלעס אויף אלע פיר וועלטן פון עשיה בריאה יצירה און אצילות, און דאס האט connected אלע וועלטן מיט די פון צווישן דעם מענטש לעילא ותתא. so די מזבח האט געהאט אזא מין connection, so האט עס געהייסן אקטר קטורת, מקטר קטורת, א connector. אה, connector, okay, דאס איך גיי שוין אריין אביסל ווייטער. סי. נאך א זאך, מקטר קטורת כתרגימא, וואס שטייט אין די תרגום? לאקטר קטורת. דהא אסור לאקטר בשר אחר קטורת. מען טאר דאך נישט מקטיר זיין דעם אויף דעם מין וועג די קטורת בר ממחטא, חוץ דארט אין די מחטא אין יום כיפורים, אין יום כיפור, וואס איז מען מקטיר געווען אין ביי די ביי די ארון דארטן. so במילא האט עס געהייסן אז ס'איז געווען אז א מק א פלאץ ווי לאקטר קטורת. תא חזי קום און זע. האי מאן דדינא רדיף אבתריה, איינער וואס האט דינים, די מידת הדין לויפט אים נאך. או, וואס דארף ער טון דעמאלטס? איצטריך להאי קטורת, ער דארף צוקומען צו די צו די סגולה פון קטורת. ולאתבא קמיה מרא. און אזוי וועט ער תשובה טון פארן אייבערשטן, די קטורת וועט אים העלפן אז ער תשובה טון, און דורך די תשובה וועט אוועקגיין אלע דינים פון אים, דהא סייעא, עס וועט אים העלפן אי לאסתלקא דינא מיניה אז די דינים זאלן אוועקגיין פון אים. ובהאי ודאי מסתלקא מיניה, דורך די קטורת וועט ער זיכער אוועקגיין פון אים, אי רגיל בהאי, אויב וועט ער זיך איינגעוויינען לאדכרא תרין זימנין ביומא בצפרא וברמשא, ער זאל דערמאנען צוויי מאל א טאג סיי אינדערפרי און סיי ביינאכט און סיי נאכמיטאג, יא מ'זאגט די כוונה וידבר ה' אל משה לאמור, אסאך מאל מענטשן הייבן אן מנחה גלייך ביי אשרי, אבער מ'כאפט נישט וואס די סגולה איז פון די קטורת, ס'לוינט זיך א מינוט צוויי צו פארדעם צו קענען זאגן די קטורת, דכתיב וואס ס'שטייט קטורת סמים בבוקר בבוקר, וכתיב וואס שטייט בין הערבים יקטירנה, נאכמיטאג זאל מען עס מקטיר זיין, ודאי קיימא לעלמא תדיר. און דאס האט די סגולה נישט נאר אין די צייט פון בית המקדש דורך די כהן, נאר דאס בלייבט פאר אייביג די סגולה אפילו היינטיגע צייטן דורך דעם וואס מען זאגט די קטורת, און אפילו אן א בית המקדש אפילו אן א כהן קען מען נאך אלץ האבן די סגולה, דכתיב וואס שטייט קטורת תמיד לפני ה' לדורותיכם, ודאי היא קיימא דעלמא לתתא וקיימא לעלמא לעילא, עס איז א קיום סיי אין די אונטערשטע וועלטן סיי אין די אויבערשטע וועלטן. בההוא אתר דלא אידכר ביומא עובדא דקטורת, און די די פלאץ וואס מען זאגט נישט יעדן טאג די פרשה פון קטורת, דינין דלעילא שרין בה, דארטן אין אזא צייט איז דא דינים פון אויבן וואס זענען זיי רוען דארטן, און מותנין סגיאי ביה, און מגיפות קענען אנקומען, און ואמין אחרנין שלטין עליה, און אנדערע אומות קענען שולט זיין אויף אים, בגין דכתיב, קטורת תמיד לפני ה', תמיד איהו קיומא לפני ה', יתר מכל פולחנין אחרנין, ס'האט א גרעסערע א גרעסערע כח ווי אלע אנדערע עבודות אויף די וועלט. וואס טייטש אזוי? מענטשן קענען דאווענען פארן אייבערשטן, מענטשן קענען בעטן תפילות, דאס איז אלעס זייער שיין און מורא'דיג טייער פארן אייבערשטן, אבער די קטורת איז something much more important אזוי ווי ער גייט יעצט זאגן, חביבא איהי עבודה דקטורת, די פארן אייבערשטן איז באליבט די עבודה פון קטורת מער, דאיהי יקר וחביב קמי קודשא בריך הוא, דאס איז אזוי טייער און באליבט פארן הייליגן באשעפער, יתר מכל פולחנין, מער פון אלע אנדערע עבודות ורעותין ועובדין דעלמא, און אלע אנדערע עבודות און דאווענען פון פון אלע אנדערע תפילות, ואף על גב דצלותא איהי מעליא מכולא, כאטשיג בעצם דאווענען איז דאך די העכערע, איז תפילה איז דאך די גרעסטע זאך, אבער מעשה, אבער עובדא דקטורת, די מעשה פון קטורת, היא יקר, איז באליבט וחביב קמי קודשא בריך הוא, איז אזוי באליבט פארן אייבערשטן, פארוואס זאגט ער אזוי, תא חזי קום און זע, מה בין צלותא לעובדא דקטורת, וואס איז די חילוק צווישן רעגולער תפילה און די עבודה פון קטורת, צלותא, אתקינו לה, די דאווענען האט מתקן געווען די אנשי כנסת הגדולה, באתר די קרבן די קרבנן דהוו עבדי ישראל, די פלאץ פון די ווי מען האט געמאכט די קרבנות וואס די אידן האבן געטון, וכל אינון קרבנן דהוו עבדי ישראל, לאו אינון חשיבין כקטורת, און אלע די קרבנות קומען נישט צו צו די חשיבות ווי די קטורת וואס מ'האט געברענגט פון אייבערשטן, so דאס איז ביי מקום הקרבנות, און דאס איז די מקום ביי קטורת, so די מקום פון די קרבנות איז געווען זייער זייער חשוב פארן אייבערשטן, אבער די מקום פון קטורת איז געווען נאך חשוב'ער. ותו, מה בין להאי להאי, וואס נאך איז דא א חילוק צווישן די און די, אלא צלותא, ווען עס קומט צו דאווענען, איהי תקונא לאתקוני מאי דאיצטריך, פארוואס דאווענסטו? ווייל ער וויל האבן א תיקון פאר זיינע, פאר זיין, ער וויל בעטן וואס ער בעט, וואס ער דארף, און במילא, עס איז א זייער שיינע זאך, ס'באצירט, און ס' און ס'גרייט אן די שכינה צו connect ן כביכול מיט בבעלה. אבער קטורת, עביד יתיר, מתקן וקשה קשרן, ועביד נהירא יתיר מכולא. קטורת איז נישט ווייל ער דארף עפעס, וועגן דעם טוט ער עס, נישט ווייל ער בעט א ישועה אדער ער, נאר וואס דען, די קטורת איז מתקן, ס'איז ער גרייט אן, אזוי ווי תפילה, ס'איז נאך מער, ס'בינדט אן connections, ממש וואס ס' connected אלע ספירות, און נישט נאר ס'איז פאררעכט, נאר ס'ברענגט אריין ועביד נהירא יתיר מכולא, ס'ברענגט אריין ליכטיגקייט נאך מער פון אלעם, והאי איהו דעביר זוהמא ואדכי משכנא, און דאס ברענגט איז פארטרייבט אלע זוהמא און ס'ווערט ריין די משכן דורך די קטורת, וכולא אתנהיר און אלעס ווערט באלאכטן, ואתתקן און פארראכטן, און ואתקשר כחדא און connected אזוי ווי איינס, ועל דא בעינן לאקדמא עבוד דקטורת דצלותא, וועגן דעם האט מען געלייגט די קרבנות אין פארנט פון דאווענען, אנהייב פארן דאווענען האט מען געזאגט אז די סיי ביי מנחה און סיי דאס אז מען הייבט אן קודם מיט די קטורת, בכל יומא ויומא, לאעברא זוהמא מעלמא, אוועקצופירן די זוהמא, די שמוץ פון די וועלט, כדי צו purify ען אז יעצט קומט ארויף די תפילה אינגאנצן אנדערש, ווען איינער קומט און ער וויל כביכול ער וויל להבדיל ווי איינער וויל ארויסגיין פאר א date מיט איינעם און ער קומט אן צו ערגעץ א פלאץ און ס'שמעקט פון bleach אדער ס'שמעקט פון פון א שלעכטע זאך און ער גייט זעצט זיך יעצט אראפ אפילו זיי גייען טרינקן וויין און עסן steak ס'האט נישט קיין זעלבן טעם פארקערט ס'איז אזוי ווי מוחל טובות. אבער טאמער איינער קומט אריין און האט א purifier און ער רייניגט אויס און די לופט שמעקט גוט און ס'איז אוועקגענומען אלע זוהמא און יעצט ברענגט ער אריין די פלייש מיט די וויין, אה ס'איז גאר א אנדערע זאך. די זעלבע זאך מיט energy, ווען א מענטש קומט ער איז ברוגז ער איז אנגעבלאזן מיט א negative energy יעצט, און יעצט גייסטו יעצט ארויסגיין און יעצט גייסטו ברענגען וויין מיט דעם, שכוח מוחל טובות, אבער איינער קען אוועקטון די אלע negative energy און ער קומט אריין מיט א positive energy, ס'האט גאר א אנדערע פשט אין דעם. so די קטורת האט געהאט די כח פון סיי באלייכטן, סיי לייכטן, און סיי באשיינען, און סיי purify ען, און אוועקנעמען די זוהמא, וועגן דעם האט מען עס מתקן געווען אז מ'זאל עס טון יעדן טאג פארן דאווענען. דאיהו תקונא דכולא בכל יומא ויומא, דאס איז עס פאררעכט אלעס אין יעדן טאג, כגוונא דההוא קרבנא חביבא דאתרעי ביה קודשא בריך הוא, אזוי ווי יענע קרבן וואס איז באליבט וואס די אייבערשטער וויל נעם, אזוי אויכעט צו פארציילן די זאכן פון די מעשה קטורת איז אויכעט אזוי באליבט און ס'איז מטהר די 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 לופט. מה כתיב במשה, וואס שטייט דארט ביי משה? ויאמר ה' אל משה, די אייבערשטער זאגט פאר משה, קח לך סמים, נעם פאר דיך די געווירצן, נטף ושחלת און רעכנט אויס אלע זאכן. פרעגט זיך פארוואס שטייט קח לך? וואס הייסט נעם פאר דיך? קח סמים. אף על גב דאוקמוה, מ'האט שוין, מ'האט שוין די חכמים האבן שוין גערעדט וועגן דעם, מ'האט שוין פארענטפערט דאס, און ס'דא אסאך תירוצים אויף דעם. אבל מאי שנא בעבדא דא יתיר מכל מאן דאמר ליה, פארוואס דא דווקא שטייט קח לך, אין די אנדערע פלעצער שטייט נישט קח לך, שטייט נאר נעם דאס אדער טו יענץ. זאגט ער ניין, דאס איז א טובה פאר דיך, קח לך מיינט צו זאגן להנאתך, פאר דיין הנאה, ולתועלתך און פאר דיין תועלת, בגין דחד איתתא אזדכאות. ווייל ווען א פרוי איז זיך מטהר, הנאתא דבעלה היא, פאר וועם איז עס הנאה? פאר די מאן. ס'הייסט די פרוי מיינט אז זי גייט סתם זיך רייניגן יעצט, פיין און וואויל האסט יעצט ארויס פון איין status צום צווייטן, אבער guess וועם נאך האסטו משמח געווען? די מאן אויכעט. so כביכול, די משה רבינו ווערט אנגערופן בעלה דמטרוניתא, ער האט זיך אויסגעארבעט פאר זיין מדריגה אז ער טוט עבודה משה תורה דורך די תורת משה ווערט געטון, עס ווערט אנגערופן כאילו די מאן פון די פון די שכינה כאילו די בעלה דמטרוניתא, ס'איז א מין בחינה אזוי ווי ער האט די actualization וואס ער קען צוקומען און ברענגען דעם יחוד. ורזא דא, דאס דאס סוד, קח לך סמים, נעם פאר דיך די געווירצן, לאעברא זוהמא, אוועקצופירן די זוהמא און די טומאה און אלע זאכן, ולאתקדשא איתתא בבעלה, און צו קענען זיך מקדש זיין מיט איר מאן, דאס מיינט צו זאגן אז דורך דעם, אזוי ווי צום פריער גערעדט אין א date, אז ממילא דורך האט משה געווען דער וואס געקענט אוועקפירן דורך דעם וואס ער האט באקומען די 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 עצה פון פון די קטורת און די עבודה, דורך דעם האט ער introduced פאר די וועלט אז מען קען אוועקפירן אלע negative energy צו קענען האבן די יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, דורך דעם וואס איז להעביר זוהמא קודם, און ווער האט דאס געטון? נאר ווער האט זוכה געווען צו דעם? משה. זכאה, וואויל איז חלקוה דמשה, וואס משה האט זיך אויסגעארבעט אויף אזא מין הויכע אופן, אז ער איז אנגעקומען צו דעם מדריגה וואס הייסט בעלה דמטרוניתא, און במילא אזוי קען מען אונז אויך אנקומען צו דעם אז אז אונז קען מען אויך אנקומען צו די צו מדריגה פון purifying ourselves. זאגט דער הייליגער רמב ם, הלכות תפילה פרק ב'. אונז האבן שוין גערעדט נעכטן, די אלע שמונה עשרה וואס איז געווען, וואס מען מאכט מיטן דאס, נאר הבינני, מען האט אלעס גערעכנט, יעצט גייט מען רעכנען, רעדן וועגן שבת און יום טוב. שבת און יום טוב רעדט מען נישט קיין, איז נישטא קיין שמונה עשרה, און נישט קיין תשע ת, נישט קיין ניין, ניינצן, נאר וואס דען? בשבת ויום טוב מתפלל שבע ברכות בכל תפילה תפילה. שבע ברכות! שבת און שבע ברכות, שבת שבע ברכות, שבת זאגט מען שבע ברכות. כל תפילה תפילה, יעדע פון די תפילות מארבע תפילות של אותו יום, פון די פיר תפילות וואס איז יעדן וואס איז דא אין שבת. וועלכע פיר תפילות? ס'איז שחרית מנחה מעריב און מוסף. וועלכע וועלכע זיבן ברכות? שלש ראשונות, די זעקס ערשטע, די דריי ערשטע, ושלש אחרונות און די דריי לעצטע, וברכה אמצעית מעין אותו היום. אינמיטן איז דא איין ברכה וואס דאס איז וועגן יענעם טאג. למשל, בשבתות, אין שבת, חותמין בברכה אמצעית, ענדיגט מען די מיטלסטע ברכה פאר שבת. וויאזוי ענדיגט מען? היה ברוך אתה ה' מקדש השבת. אבער ברגלים אויב ס'איז יום טוב, חותמין בה ענדיגט מען ברוך אתה ה' מקדש ישראל והזמנים. שוין אביסל א צווייטער נוסח דא, דאס איז דאס איז די יום טוב'דיגע פייל. ואם היה שבת ויום טוב, וואס דעמאלטס טוט מען? גייט מען אזוי, חתן ביי ענדיגט מיט דעם, ברוך אתה ה' מקדש השבת וישראל והזמנים. בראש השנה איז מען אויך חותם, וויאזוי מען חותם בה? ברוך אתה ה' מלך על כל הארץ מקדש ישראל ויום הזיכרון. ואם היה שבת, אויב שבת איז געווען אויך אין ראש השנה, חותם בה, דעמאלטס איז מען חותם מיט א, מיט א, נאך, מען לייגט צו נאך א ווארט, מען גייט, מלך על כל הארץ מקדש השבת וישראל ויום הזיכרון. אה איי איי איי. זאגט ער במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן די מין ברכות? בתפילת ערבית ושחרית און מנחה, דארטן דאווענט מען די מין תפילות, אבל תפילת המוספים של ראש השנה, ראש השנה ביי תפילה פון מוסף, דארטן לייגט מען נישט צו נאר איין תפילה, דעמאלטס איז מתפלל תשע ברכות, דעמאלטס דאווענט מען ניין ברכות, ס'טייטש חוץ פון די דריי front און די דריי אין די back, איז דא דריי אינמיטן, וועלכע דריי? ס'איז דא שלש ראשונות ושלש אחרונות של כל יום וואס איז די regular, און נאכדעם לייגט מען שלש אמצעיות, די מיטלסטע דריי, וועלכע? ראשונה מן האמצעיות איז ענינה מלכיות, מ'ענדיגט מיט מלך על כל הארץ מקדש ישראל ויום הזכרון, דאס איז מלך, און נאכדעם איז דא שניה איז זכרונות, ברוך אתה ה' זוכר הברית, און שלישית איז שופרות וואס מען ענדיגט ברוך אתה ה' שומע קול תרועת עמו ישראל ברחמים וחותם בכל אחת מהם מענינה, מען ענדיגט ביי יעדע פון די דריי פון מלכיות זכרונות און שופרות לויט זייער ענין אזוי ווי צום יעצט אויסגערעכנט. זאגט די הייליגע מוסר פון שערי תשובה, פון שערי קדושה, פון רבי חיים וויטאל, חלק ב' שער ד', הוי ברח מן השררה, א קצה רחמים, מען האט שוין גערעדט וועגן דעם אז מען זאל אנטלויפן פון אנדערע מידות רעות, און נאכדעם איז דא א זאך וואס הייסט הערשאפט, ער וויל קאנטראלן, ער וויל זיין א controller, ער איז א boss דא, א controller, שטיי אוועק פון דעם because ס'איז א גרויסע responsibility, און מ'קען מיט דעם זייער סאך שלעכטס טון. וכמו שערכנו במידת הגאווה, אזוי ווי מ'האט שוין מ'האט שוין גערעדט אין פרשת תרומה אין יום ראשון און שני, ווי די די שווערקייט פון גאווה וואס א מידה רעה דאס איז, און מ'קען מ'קען שהיא מידה רעה, ס'איז א מידה רעה, כמו שכתוב בספר הזוהר, זכאה וואויל איז איהם מאן דאזהר גרמיה בהאי עלמא, איינער וואס האלט זיך קליין אויף דער וועלט, ומי לנו גדול, ווער נאך אזוי גרויס, ממשה רבן של כל ישראל, דער גרעסטער רבי פון אידן איז געווען משה רבינו, שסירב עם הקדוש ברוך הוא שבעה ימים ולא רצה, פאר זיבן טעג האט ער זיך אפגעהאלטן פון די אייבערשטער און געזאגט ניין נישט איך, ער האט געבעטן ואמר ער האט געזאגט שלח נא ביד תשלח, איך בעט דיך שיק מיט א צווייטן וועם דו ווילסט שיקן, איך קען נישט, נישט פאר מיך, עד שנאמר ווילאנג עס אנקומט צו א פלאץ ווי ויחר אף השם במשה, ועשה בראשם כמו שאמרו סיין זכרונם לברכה, ואחר כך נתרצה, און לבסוף נענש בעבירם במי מריבה, און מיט דעם אלעם איז משה רבינו צום סוף באשטראפט געווארן ווען די אידן האבן זיך געקריגט אויף אים ביי די וואסער, און ס'איז נגזר געווארן אויף אים אז ער זאל נישט אריינגיין אין ארץ ישראל, ולא הועילו לו כל זכיותיו, עס האט אים נישט געהאלפן זיין אלע מצוות און מעשים טובים צו מבטל זיין די גזירה. כי כל המשתרר על הציבור, ווער ס'הערשט נעמט אויף זיך אן א הערשאפט, אפילו לשם שמים, אפילו איינער וואס נוצט לשם שמים, כמשה, אזוי ווי משה רבינו, סופו צום סוף קען ער אנקומען צו א פלאץ ליענש אז זיי ווערן געשטראפט דורך דעם. כי הוא ערב על כל מעשיהם, ווייל ער ווערט responsible אויף אלע זייערע מעשים, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, אל ואשימם בראשיכם, נארמאל טייטש עס וועל זיי מאכן פאר די עלטסטע איבער אייער קאפ, אבער ואשימם שטייט אן א י', קען מען עס אויך טייטשן ואשמם, און מיט דעם ער זיין guilty בראשיכם, די guilt וועט זיין אין זיין קאפ, וקל וחומר ליתמי כמוני, אזעלכע מענטשן ווי אונז זעמער זיך ווערן אנגערופן יתומים, שחס ושלום לא תהיה לנו תקומה, אז ס'זאל נישט קומען. מען גארנישט קענען שטיין קעגן די שטראף וועלכע מען וועט באקומען צוליב אידנ'ס וועגן, מעג זיך יעדער מענטש זיך דערווייטערן פון יעדע הערשאפט. איי יעצט האב איך געמאכט תפילה אז ס'זאל צוריק קומען דא די כוחות פון די עלעקטעראניק דא, ווייל ס'איז עלעקטריש דא א blackout דא, און דער אייבערשטער זאל העלפן אז מ'זאל קענען האבן געהעריג WiFi באלד אז ס'זאל קענען אנקומען באצייטנס. און אויב ס'איז נישט געווען, און עטס באקומטס די שיעור און ס'איז אנגעקומען שפעט, און עטס איז אבער אנגעקומען ביזן סוף און עטס האט געהערט דעם גאנצן שיעור, וויל איך ענק זאגן שכוח פאר די געדולד, שכוח פארן דן זיין לכף זכות, און שכוח פארן אויסהערן ביזן סוף. ברוך השם לעולם אמן ו שרייט אויס די גאנצע וועלט אמן ו אמן! א גוט יום טוב, גוט שבת.